Kan umnak le voi kan i tuah ti duh lai lo maw? Lai lei safety caah. Si. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmkhat si vuivai ding kan si lo. Vaurawng zun thil Vaurawng Vaurawng dotlangnak buan tualin tuzan zong lawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan doṭhennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Nin chun hi March thla niruk kum thong hnih kum 23 si. Tucaan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sin bia kan chim hmasa. I tuzaan Vaurawng program hi ka hin special program taktak a si. I ka hin kan America ah ralkap a ṭuan i. special specialist pakhat dirhmun in kan ram dothlennak ah amah pumpak hrimhrim a va tlung i training zong sniper training a va pek hna i amah zong hliam fak piin a tuar i Pathian thawng lawnglawng in atu hi hi dirhmun ah a rak phan ṭhan khomi hi a si i fiangfai deuh in amah pumpak zong nih khan a chim te lai i hmuh a tonmi thil theihtlei ngai, theihherh ngai, theihṭha ngai tuzan ah hin kan thei, kan ngai, kan chim, kan rel ṭi hna lai i kan caan hmanmi hi a sunglawi ngaingai lai. Cucun ka hin kan pa Reverend Dr. Chan Chum Hei zong nih a van kan telpi khawh i anih hi he kan Vaurong caah thazaang tampi Vaurong hmangin kan miphun dothlennak ca thazaang tampi ruahnak a kan chuahpiaktu thazaang kan petu a si i a van kan telpi khawh caah kan i lawm. Sunglawi ngai in caan hman khawh kan i zuam lai i kan au hnawh chan cem a simi tulio CNF Special Troop Special Force ca khan tlang kan aumi kha kan ngol rih lo kan peh ko rih i a herhmi hi a thuat bak kan an i thuat tu ah hin special deuh tete i hiti i tlawmpal tete thazaang kan chuahmi zong annih ca rak ṭhahnem tuk mi tete khi an rak um hna le cucu kan au chom hin khuaruat deuhmi nih khan kut nan van samh tawn mi tete kha ka kha tete kha si ko le kha kha a tlangpi in Chilean Club nih biatak tein kan tuah hrimhrim ding kan thawh hrimhrim ding a simi kha cu Chilean Club nih khin fakpi in an au ko i khi pin ah khin vaurawng hmang in kan au tawn mi cu bantuk kan theih chom tete in a van herh tuk mi zawn tete khan van i khinh chin mi zaanghlei van cawinak tete khi si tawn le cucaah cun ka kan bia ṭha deuh i a ngaimi nih hin cun tangka zong hin nan van thawh lengmang ko ka tete kha rak ṭhahnem tuk i tuzan zong ah kan chim pah kan rel pah hin thazaang chuah khawh kha rak ka zuam ko rih u law thazaang nan chuahmi hi an sunglawi tuk man an nei tuk rian tampi ai ṭuannak ti zong kha van chim ka van duh i cu rualrual cun hika ah Vaurawng team zong kha star pek in siseh cun share share tuah piak hi a biapi tuk tu ah hin a ruang cu kan dothlennak kan ralhrang hna nih hin ram hi a dai ko punghman in te in thil kal ko ti hi a si khawh chung in langhter an i zuam cucu an tha um ek in mi hi an hna ngam hna seh ki dothlennak kongkau hi ruat hna hlah seh tiin kan ai ki kan common sense khi kan ayung khi an kan hluai phun dang khi in zeihmanh ruat tuk hna hlah seh ti rumro khi an duh le punghman a si ko punghman a si ko ti phun khin hetchet tiah kan thluak hi an kan ṭawl le hi tluk in kan ram kan miphun nih a tuarmi hi zei pipa a chia hna hlah seh ti i an thil tuahmi hi kan mipi zong nih minung tampi nih cun kan i zumh. Atu ah dothlennak kong a ruat huam riam lomi, a ceih lo a ceih zong a huam lomi, tangka thawh zong ai tim lomi pawl hi hna pawl hi Min Aung Hlaing te ralkap byuha an strategy ai mihmi pawl kan si. Hi tluk kan ram nih a tuar, miphun nih a tuar i kan fanu kan fapa hna kan hawile hna nih an tuar cuahmah mi ko zei ruat lo i mah capi lawng i a punghman a si ko ti i a hna ngammi pawl hi Min Aung Hlaing nih a hamh khawhmi hna ralhrang pawl nih a hamh khawhmi hna kan si. Hiti a dai ding men kan si lo. Cucaah cun view zong hi kan thazaang kan i pek a hau i share rak kan tuah piak u. View zong hi tam u sih. Kha kan dothlennak caah thazaang a si. Le cu cun a phunphun in ṭan la hna u sih ka kan nungak ka kan thlasak thiam hna zong hi zingka khuang ah heh chet tiah a lawng pei zing ah cun a khuang tawn ko cu kan ti. Dothlennak caan ah cun ka a bik in kan gospel singer hmanh an si chin chap rih bai an si chin chap bai cu nih cun zing chiar te ti hin ar kal kan si rih lo. Atu ah nung kan nungak ṭha ṭha he a hla zong an sa peng hiti hi a herh bak caah khan a herh ning paoh in tu hi ti cawl cio i tel cio i paih cio kha si ko le zuan kan caan hman mi ka sunglawi tein caan hman khawh kan zuam hna lai i pumoi kut ah caan ka van chan lai. Amah nih a rem a ṭha a herh a ti ning in man kan hruai cang lai. Ka lawm, Dr. Boy. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte, tuzaan hi caan ṭha caan sunglawi a dammi hna nih kan hmuhmi caan a si. Caan a kan pe ṭha a kan petu Pathian a hmasa bik ah a min ka thangṭhat. Tuzaan ah hika Vaurawng team he hmunkhat te ah a rak ṭhumi hna i nan rak theih cangmi hna, nan hmuh cangmi hna zong an si kho. Asinain tuzaan ah a thar in van chim ṭhan ka duh. Dr. Chan Chum Hei hi tuzaan ah hika ah kan sinah a rak ṭhu. Anih hi kan miphun kong lawng Pathian rianṭuantu lawng si loin kan miphun dothlennak kong he pehtlai in rian tampi a ṭuan i a herh ning in a cawlcang i IDP lei ah hetchet tiah thazaang chuah in miharsa bawmh a herhmi hna bawmhchanhnak lei ah ṭuanvo nganpi aa khinhmi pa a si. Kan miphun nih atu lio ah kan i bochanmi pakhat a si. Tuzaan ah a rak kan telpi khawh caah kan i lawm hringhran a cungah. Cun hika hin tlangval Alvit Sang a si i chim a rem le rem lo cu ka thei lo nain a rem ko lai tiah ka ruah i kan uar taktakmi kan miphun nih kan i bochan taktakmi ram ṭhatnak ah nuam tein khua a sa i rian ṭha taktak a tlai i hika US ram ah US Army ralkap a ṭuanmi a si nain kan miphun dothlennak ah siaherhnak taktak he amah pum hrimhrim va tlung in khika hmunhma ah a va tlawng hna i a tuahsernak kong tu cu amah nih a herh ning tu in a herh zat in chimh khawh a kan zuam te lai i cuticun kan dothlennak kong he pehtlai in a mit zong nih a hmuh i a hna zong nih a theih i amah hrimhrim nih thil sining tampi khika hmunhma rianṭuannak a va zoh tikah kan upat i kan i lawm hringhran. Tuzaan zongah hika a rak zohtu mipi vialte nih hi bantukin mino te a simi hna nih kan miphun dothlennak ca kan miphun luatnak caah an sining an dirhmun an i hngalh ko bu ah hetchet tiah ram thumnak hna an va tlun hnawh hna mi hi ruah tikah hi bantuk khurkhuruahnak a neimi hi kan miphun nih upat awk an tlak hi kan miphun nih kan thangṭhat hna i kan conglawmh hna ding zong an si i tuzaan ah nan van hmuh i hika ah a mui fiang tein amah sin zong in bia tampi theih herhmi kan a kan chimh lai kan theih lai ca zong ah khan kan i lawm i vaurawng phei kha siar rak tuah u law tuzaan ah bia ṭha ṭha kan theih lai caah khan mipi tampi nih an rak theih ve khawh nak hnga ding caah rian ṭuan rak kan bawm u ti kha ka van in nawl rih hna. Cun arfi tete nan kan pekmi zong kha tuzaan hi ṭhahnem taktak in pek khawh rak kan zuam ṭhan u ti zong zaangfah kan van in nawl ṭhan hna. Kan miphun dothlennak ah kan dihlak tein kan ṭanṭi caah kan hma a kal teinak kan hmu cuahmah ngol lo tein kan ṭangṭi i kan ṭuan cuahmah ko ahcun teinak caan kan phan hrim lai ti kha kan hngak ciomi a si. Asiahcun tuzaan kan khuallian hna donnak ah le zan fa tein vaurawng mipi kan in donnak hna ah kan Morning Star nih hla fungkhat a van kan sak piak lai i cu hnu cun biaruahnak lei ah kan caan kan peh ṭhan te lai. Biakku hlasa ding kan in sawm. Hello, Pumoi kai lawm. Tui ka rak sak dingmi hi kan luphumnak ram ti sele ka van sa tuk lo a phuahtu hi Phun Lian Zung si. Lairam dawh ka du ka dawt ka tlaihchan mi ka phun semnak ram te aw tial bang hawi len ka chim lo maw sung hno na thlum bangin na kan cawmtu na chungchuak nih ramzai in kan ram lei cun nan ti Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ram te kei zong siamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciri ai ban fang kha he nung hmat ning. Lai lilian ah kan lung di riam ko ning. Lai miphun khuatlang zadeng a lengmi hna an chim um pu dawh loin zuthaw a chuak an ti bang Lairam ca khuakil deng tiang lengmi hna nih Darlun roza mangchan ram kan co ṭhan te lai e. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ram te kei zong ciamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciri ai ban fang kha he nung hmanh ning Lai lilian ah kan lung di riam ko ning. Kan ram chuak hranchaw ai kilh vai mang fam mi kan thlawh ṭuan thei par chia ah zong le ngau bang i seh hna ni nu phen a ṭian cang khua caan rel thiam mi Hluai min cung ṭhu fiak fai va te aw king riangmang law. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiah nga ram te kei zong ciamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciri ai ban fang kha he nung hmat ning Lai lilian ah kan lung di riam ko ning Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiah nak ram te kei zong ciamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciri ai ban fang kha he leng hmat ning Lai lilian ah kan lung di riam ko ning Lai lilian ah kan lung di riam ko ning. Wow. Ka lawm. Ṭha kho tuk ee, biak kung. Ṭha taktak si, ṭha tak si. Kan i lawm, kan i lawm. Thawhka vawlei cungah thawhka thawhphak bak i hlasak ahcun a pakhatnak ah a sa tam cem na si lai ka zumh. Cun a thiam cem zong na si ko lai. Nangmah tluk i hlasak thawhka bak ah mu atu bantuk zingka hlasami paohpaoh cun nangmah bantuk i zingka hlasa an um lai ka zum lo caah kan si. Na kan i lawm taktak na van ṭha tuk. Hi bantuk caan ṭha na neih khawh ve mi Pathian nih an pek ve mi si. Caan sunglawi bak na na neih ve mi si. Kan i lawm taktak. Asiahcun a rak kan zohtu mipi tuzaan ah hin khuallian pahnih kan nei i a pakhatnak ah tlangval Alvis Sang ka ti i tlangval si dawh si lo comment ka hmuh ah khan a si lo an ka ti i ka va palh a si zong ah palh ṭha ka ruah zeicah ti ahcun mi tampi van theihnak tlangval ti kha a mui le a sam le a dirhmun van zoh ti ah khan tlangval van ti ah khan ka palh lo rua tiah ka ruah ko i siseh amah tu nih a herh si le a herh ning in a background a family kong cu chim a duh si le a herh ning in chim te seh law hika hin amah hi ka van sawm hmasa lai i zeicah ti cu anih hi Amah nih a siaherhmi te kha caan saupi chim ding kha aa timh lo caah khan a van chim hmasa lai i a neh hnu tu ah biahal ding le vei tete tu kha halnak tete tu kha kan van tuah deuh te lai i a rianṭuannak chungin thil a cangmi chungah halnak tu kan tuah deuh lai i hawi hlan ah mipi sinah tuzan ah vaurawng a rak ṭhumi mipi tampi nan hmai ah hawi hlan te ah chim a duh hmasami kha zalong tein chimnak caan kan van pek hmasa lai i cuticun anih hnuah biahalnak le vei tete kha bialehnak tu in caan kan hun pe ṭhan te lai. Asicun upatnak kan in pek taktak kan in upat. Hika hin nangmah tuzan hrim ah na hun ṭhut tikah mipi nih na biachim ngaih lai na biachim lai zong an i ngaih i tuahmi tampi zariat zakua deng nih an hun ṭhu cang i tlawmpal cu thong nih an hun kan zoh lai an ngai lai i tuzan ah na siaherhmi kan dothlennak kong he pehtlai in zalong tein chimnak nawl na nei upatnak zong kan in pek. Pu Mawi, ka lawm tuk. Tlawmpal ka cuap lei ṭhat tuk rih lo caah bia ka chim pah hin ka khuh pah tawn peng te lai. A ngaih ziar kan thiam u law kan theithiam te u timi kha mipi dihlak vun chim hmasa ka duh. Tu bantuk caan ah Vaurawng nan sinah hika hin biachim caan ka ngeih caah kaa lawm i a ka sawmtu Vaurawng nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. Ka kei ka min fak cu Elvis Lalmuan Sang ti a si. Ka khua cu Lungler ka si. Cun tunai tlangval ma si patung a si timi ah khan patung ka sinak thlali si ve. Kan nu kan nu he zarkhat kan i umnak ah zarkhat hnu ah Laitlang lei ka ka vai thawh i patung cu ka si cang. I chim ding cu tampi ka ngei lo. A luancia November thla in khan Laitlang lei ah ka vai thawh. Ka background tlawmpal vun chim hmasa ning law bia hi chim ka thiam lo tuk i a lu taw hna ka leh dih sual si cun rak kan theithiam u law. US ralkap ah kum thong hnih kum 16 September ni 16 in khan ka rak lut i kum ruk a ka vun dih ve. Mah chung i ka cawnmi tete kha chim tlak lo tein sinain ka thiam tawk te hi hika lei ah a ṭhathnemnak hna um ve cun tiin mah ruahchannak in ka va kal i thla thum leng ka va um. Cun thil tampi kan tuahmi um. Cun donghnak lei ka rak kir lai ti hrawng ah khan ka kai khawng i sau ngai kai thlop. Tu cu dam tein US lei ka rak phan ṭhan cang timi kha tawi fiang hnak tein siselaw dang pawl kha cu hal ning in ka vun leh ṭhan khawh ka vun i zuam lai. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk Pu Alvit Sang. Si, na biachim in nangmah nih na hon chim cang bantuk khan mipi nih tampi an in theihthiam lai. Zeicah bia sau deuh na van chim tikah harsatnak na nei i hi kha kha an van in theihthiam cio lai kha zumhnak ka nei. Si, ram le miphun caah atu bantukin na hon i pumpeknak ah harsatnak zong fak pin na hon tuar tikah hin si Pathian tu nih a rannak in damnak an pek lai kan zumh i damnak tlamtling an pek lai kan zumh i cuticun hmailei caan zongah miphun le ram caah ruahchannak a ṭha bikmi tinhmi a ṭha bikmi in nangmah zong Pathian nih aan hman ṭhan khawh aan hman ṭhan ko lai ti kha zumhnak kan nei i na pekchanhnak cungah kan i lawm. A hnuah biahalnak le bialehnak tete tun kan siaherhmi tete tampi hika in Pu Thawng, Pu Van, Dr. Bawi zong siseh, ka hin Dr. kan pastor pa Dr. Chan zong siseh kan dihlak in kan siaherhmi um seh le zalong tein kan in hal te lai i chim dingmi, chim lo dingmi tu kha nangmah tu nih thleidan zia na thiam ko lai caah khan kha tete khan caan kan hman ṭhan te lai. Asiahcun atu cu hika hin Dr. Chan Chum hei kan van sawm lai i atu ah Hi ka na rak ṭhut lonak hi a hon sau pah cang i kum hnih chung dothlennak kan kalnak ah kan i kahnak kan i dohnak ah dirhmun tampi thlennawnnak kan ralkap thazaang zong in siseh a phunphun in thlennawnnak zong a um. Cucun mipi lei kap in IDP kan ti i mipi lei kap in harsatnak a tuarmi hna dirhmun zong tampi thlennawnnak le a lakkar ah rianṭuanmi tampi a um tikah hi kong he pehtlai nangmah nih mipi sinah update tuah na duhmi hawihlan tiah zalong tein na siaherhmi kha chim na duhmi kha chimnak caan kan in pek lai i cu hnu tu ahcun atu kan ti bantukin na rianṭuannak le na chimmi chungin kan siaherhmi tete hal awk a ṭhami leh awk a ṭhami a um si ahcun cu bantuk tete cu neh hnu ah pehzulh in biahalnak le bialehnak in caan kan hmang ṭhan lai. Upatnak kan in pek, kan i lawm hringhran. Atu cu nangmah caan hun si rih seh, Dr. Chan. Hello, Pu Mawi. Kaa lawm tuk hringhran. Ka aw nan theih dih lai tiah ka zumh. Tuzaan i a rak ka sawmtu hika nan sin te ah vaurawng nan sin te ah ka hon ṭhut khawh ṭhan caah hin tampi lawmhnak ka ngei. Nan cungah kaa lawm tuk ti kha van langhter ka duh. A bu in rianṭuannak ah a biapi bik tiah ti awk a ṭhami cu hruaitu hi a si zungzal. Vaurawng hi a kan hruaitu nan cungah hin lawmhnak chim hmasa bik ka duh. Tinhmi a fiangmi nan si i cu nan i tinhmi nan kan tinhpimi lei ah fiang tein kar a kan hlanpimi nan si caah mi tampi nih kan in zulh ngamnak hna a si. Nan i tinhmi zong cu nan hruaimi hna nih kan fiang i teinak lei ah ka nan kan hlanpi caah hin Vaurawng hi mi tampi nih dirkamh a si i nan kan hruainak lei ah a zulmi tampi kan hong sinak hi hruaitu nanmah ruangah a si. Nan tinhmi nan fiang, cu nan i tinhmi lei cun nan kan kalpi ciahmah cang zongah hin nan cungah kan i lawm tuk, kaa lawm tuk te kha a pahnihnak ah nan sinah lawmhnak van chim ka duh. Cun hi bantuk rianṭuannak ah hin kan far le hla a sa lomi hna, a hla a sami hna hi nanmah lo in kan si kho bak lo. Dothlennak a si zongah, rianṭuannak a si zongah zeitik hmanh ah hin kan far le nanmah lo hin a rak si kho bak lo. Cucaah cun kan hawile bia an ruahmi ka theih i nan sinah ka chim ngam chet lo nain kan chan cu vai i tong cio seh law a timi hi a tam nawn nih an ka chimh cang. Hal le nan cawlcangh ning le nan kan kalpi ning hi thazaang nan kan pek khawh tuk hringhran. Vau ruang ah hin hi bantukin mi tampi nih biatak te an kan dirkamnak hi nanmah hlasaknak thawng le nanmah ṭanpinak thawng si cahan kan far le hrimhrim nan cungah kaa lawm tuk te kha lawmhnak van chim ka duhmi a si. A pathumnak ah kan naupa Elvis Sang na cungah lawmhnak chim ta ka duh. Nanmah bantuk hi atu lio caan ah kan in herh bik hna. Atu lio caan ah hin cun nanmah bantuk nih nan ṭan lo a si si ahcun a thei ve lomi, a thiam ve lomi, a hngal ve lomi nih ṭan awk kan ṭha lo i kan ṭan a si zongah zei huaha zeimawzat te cu kan va chuahpi ve lai nain thil lianngan pi a chuahpi kho tiang kan si bal lai lo. Sihmanhsehlaw nannih hi bantuk i training ṭha te a ngeimi hna, a thei vemi hna nih dothlennak nan kan dirkamh hi kan thazaang tuk a si i kan caah khuaruahhar in ṭhawnnak a kan petu na sinak te kha tuzaan ah na sinah upatnak he lawmhnak chim ka duhmi a si. Kan ka lawm tuk hringhran. Kan dothlennak hi tei lo awk a ṭhat lo caah tei a hau tiin nunnak pakhat te lawng a ngei i nunnak a pemi kan nau le kan far le nan sinah upatnak chim ka duh. Nan, nan thlarau in nan kan hmuh ve ko lai. Kannih vialte luatnak ding caah nunnak nan pekmi hi zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Kan i lawm tuk ti hi rauthla in a kan liamtak cangmi nunnak a pemi hna nan sinah chim ka duhmi a si. Cun lawmhnak zong a si pah nain chim lo awk a ṭha lomi cu lawmhnak kan ti tikah phundang in cu ngaihchiatnak zong a si pah tawn. Nan kut nan ke a tlam a tling ti lo i nan mit hna a um ti lomi dothlennak aa telmi kan nau le vialte nan sinah hin kan i lawm tuk ti tikah hin cu zong cu kan i lawmhnak hi nan sinah a chim hmanh khi kan ngamh lo. Zei ruangah kan ti si ahcun kut ke tlamtling tein a rak um vemi nan kut hna um ti lo, nan ke hna um ti lo, nan mit hna um ti lo tikah hin kannih vialte nanmah chung ca luatnak ko va si sehlaw phundang a si hnga. Kan zapi te sal ah tangmi hna kan luatnak ding caah kha bantuk i a sunglawi tukmi zeihmanh in cawk awk a ṭha lomi nunnak a pemi hna le kan kut kan ke hna nan kut nan ke hna nan pekmi hi nan cungah a lawmh zia hmanh kan thiam lo ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Tuzan a rak kan zohmi vialte hna tuzan caan ah hin nan sinah chim ka duh. Kannih ramdang ummi vialte hna Kawlram lei i Laitlang lei dothlennak a hram hi kanmah kan si. Cucaah cun vawlei cungah hin a hram a cah a si ahcun zeitin hmanh in a dong lei a ṭhawn khawhnak ding a lam um lo. A hram kan si. A hram kan si caah hi a hram hi zeitluk in dah kan fehter lai i zeitluk in dah kan ṭhawnter lai ti hi biapi a si. Cucaah cun ramdang i ummi kannih vialte hna hi ei loin kan thi lo hrimhrim. Kan dam lo tikah sizung panhlak ngei loin phaisa a ngei lomi kan um lo hrimhrim. Rawl ei awk kan ngei lo ah rawl a peknak ram ah ummi kan si. Cozah nih a peknak ram ah ummi kan si. Sicam kan ngeih lo zongah sicam peknak ah ram ah ummi kan si. Cucaah cun ramdang i ummi vialte hna kanmah hi a hrampi dothlennak a hrampi kan si caah hi a hrampi kan sinak hi philh hrimhrim hna hlah usih ti hi tuzan ah a thar in vei fian ṭhan ding ah nan theih ciami a si ko nain von nolh ṭhan ka duh ko. A hram a pelh hnu ah a zeiti hmanh in a pardong a simi a uai lo awk a ṭha lo i a car lo awk a ṭha lo. Cucaah cun a hram a simi kannih vialte hi tuzan ah a thar in hram ka si caah zeitihmanh in ṭuan lo awk ka ṭha lo i thawh lo awk ka ṭha lo timi lungput kha tuzan ah hin a thar tein zaangfahnak in vai rak ngei ṭhan ding in von sawm kan duhmi hna a si. Caan saupi ka la lai lo. Caan saupi ka lak lai lo caah ka duhmi lei ah ka vang lut cang lai. A pakhatnak, pahnihnak ding ka ṭhen ti lai lo. Ka duhmi cu zeidah si ti cun rai ral teinak ah a biapimi ral teinak ah a biapimi timi kong te hi chim ka duhmi a si. Ral kong le vawleicung i pehtlaihnak kong ca tampi a ṭial i ral kong le vawleicung i pehtlaihnak kong kum 50 tluk ca a chimmi pa hi a um i cu pa cu Christian Pottham an ti. Mah pa hi ral kong bak kum 50 hrawng ca a chimmi a si i ca zong tampi a ṭialmi a si. Christian Pottham timi pa hi mu. Hi pa hi nih ral teinak ding ca phun sarih a ṭial. Cucu kan ca zongah bawmtu a si ve lai tiah ka zuam ka zumh caah cucu tu zan ah hin hon chim ka duhmi cu a si. A pakhatnak ah a ti ral teinak ah a biapi taktakmi cu a ti technology a si ti. Technology. Oh, vai cu technology kha zeitluk in dah dothlennak a tuahmi hna nih an hman thiam timi a biapi aa hngat a ti. Technology a biapi tuk ti si. Cucaah cun kanmah CDF a si ah CNA, CNF kan si ah PDF kan si ah technology hman thiamnak team bak kha pakhat in um a hau. Mah khakha atu drone te hna biatak ti kan hon hman khawhmi khi drone lawng hi si loin zei bantuk raldonak ah hin technology zei bantuk dah kan chuahpi khawh rih lai ti hi a biapi taktakmi a si. Lailei kan si rak fah peng tawnnak cu vei ka chim ṭheo. Tuhmui hi kia te kha dakaw kan hman peng i lo kan thlawh tikah kan technology kan rak thlen khawh bak lo cu. Tuhmui hme te khan ka chuah khan an thlo i dakaw America ka rat lai tiang tuhmui hme te cu kan hman peng cu. Thing ah khan kan kut in kan rak ah tawnnak hluah nganpi kan hman peng i sihmanhsehlaw atu cu sehfa tein ahnak a van ti an van chuahpi tikah cun cei cikcek in ah khawh. Kha bantuk khan kan dothlennak caah khan drone pakhat lawng si loin technology ah zei bantuk technology dah kan hman khawh rih lai ti biapi rak si. Nga te hna hi ka an tlaihnak te hna zoh u law lai lei i ngahring dawinak sei hi tia te kan dawi len lio ah annih cu pung chung te hna sa te hna an chia i ti chung te hna rili rili ti thuhnak chung an chia an rak luhnak lei kua an on piak hna a chuahnak lei kua te hna on ti lo an tuah te hna chun ni tla anmah cawl lo nga tor le cheng an tlaih khawh cu mu kha bantuk khan technology dothlennak ca zeitin in dah kan hman lai ti hi biatak te research tuah i research team zong i chia i fak taktak in mah hi lei kap ah hin ṭhanter a hau i cu technology sang deuh le ṭha deuh le in hman khawh paohpaoh ah hin kan teinak ding ca hin bawmtu a ṭha tukmi letnet a si ti hi mah pa nih a ṭialmi Christian Phuaitam nih a ṭialmi te hi a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Zeitluk in dah technology kan hman thiam timi cung aa hngat tuk. Mu. A pahnihnak ah a timi cu vei si. Hi ruthlessness an ti i hi a yaimi a yaing tukmi tuah lo khi a biapi tuk ti. Khi khi tahchunhnak ah ral pakhat kan tlaih. Ral pakhat an tlaihmi kha zoh awk a ṭha lo in hrem i vei saram bantukin tuah i yaing sai nih a piuh mu mu. A ṭha lo taktakmi thil tuahsernak kha mah khakha hrial khawh chung in hrialnak hi ral teinak ah a biapi tuk ee a ti. Kawl ralkap khi zoh u law an tlaihmi hna an thah hna i an lu te hna an tan i hau hruang cungah an chiahmi khi an sungnak ding ca i sai a si. An sung hrimhrim nak ding ca i a kan piahtu sign si mu mi khi. An lo hrimhrim lai tinak si mi khi. Mah ruangah cun dothlennak i kan nau le hna nih nan cawlcangh tikah yaisai nih a piuh mu mu. Zoh awk a ṭha lomi vai a ruru hrang hrang i a ummi cawlcanghnak pi kha mah bantuk kha hrial khawh chungin hrial dothlennak a tuahmi hna nih hrial khawh chungin hrial hi a biapi ti kha a pahnihnak i a chimmi cu a si. Kawl ralkap khi hran khawh chungin an hrang chin lengmang lai. A ṭha lomi paoh in an tuah chin lengmang lai. Kan lam a si lo, dothlennak a tuahmi hna kan lam a si lo makha kha. Kannih cu kha bantuk i zoh awk a ṭha lomi, a hmaan lomi kha bantuk i tuah ding kan si lonak te kha ral teinak ding caah a pahnihnak biatak te a rak chimmi kha van nolh ve ka duhmi cu a si. A pathumnak ah a biapi tiah timi cu discipline a ti. Sikan ngaih. A caan a rauh deuh tikah hin minung hi kan daithlang tawn i sikan timi zong hi kan rak ngei lo deuh tawn cu. Maka kha a vei sunghnak lam pakhat a si a ti. Cucaah cun tuzaan ah a biapi ngaingaimi cu kan ralkap vialte hna, kan upat tukmi CNA ralkap vialte hna, mah cucun kan upat tukmi CDF vialte hna, tuzaan caan ah a biapi taktakmi cu zeitluk in dah a caan a hong rauh cang tikah hin sikan nan ngeih timi hi tuzaan i chim ka duhmi cu a si. A biapi taktakmi cu a si. Zeitluk in dah sikan nan ngeih? Zei ruangah kan ti si ahcun a caan a hong rauh deuh sin ah khan kan zei kan lai kan daithlang deuh deuh cang maw? Kan rawk deuh deuh sual maw? Tahchunhnak a biapi ngai a simi le vei van chim lo awk a ṭha lomi cu ramlak ummi kan si tikah cu ramlak ah cun caan sau deuh hong um tikah lungthin kha phundang in um i kan duhmi hna din ei hna hon hman pah hei ti bantuk kan far le le kan tlangval pawl le kan cawl kan cangh ning zongah zei kan ti lai sikan ngei lo deuh pungsan in kan hon kal thluahmah a si si ahcun kha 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 teinak ding ca a kan dawntu taktak a si ti si. Sikan kha a biapi tuk discipline mah bak kha a biapi taktakmi a si tiah pathumnak i a ṭialmi cu a si. Cucaah cun cu pathum cu zeitluk in dah kan ralkap hna nan zulh khawh timi te kha khakha kha kan teinak ding caah aa hngat tukmi a si caah khan van chim ka duh ko. A palinak a palinak i a chimmi a ṭialmi cu zeidah a si ti si ahcun Idea, new idea a ti i idea a tharmi new method cawlcangh ning a tharmi mah cucun new device hmanmi dothlennak ca hmanmi a tharmi hriam mah khakha a biapi tuk a ti. Tahchunhnak kan chim si ahcun dothlennak ah idea pakhat kan rak ngeih ciami idea pi lawng in kan kal peng a si ahcun khakha nih khan teinak tiang a kan kalpi kho lai lo ti si. Cucaah cun new idea ruahnak thar kha chuah khawh lengmang kha a hau. Thil pakhat cungah vai vaurawng zong atu hi idea tampi nan kan thlenpiak lengmang i a ṭha tuk hringhran. A hlan i nan kan aupi ning le atu nan kan aupi ning a lo ti lo. Tuni nan kan aupi ning le hmaithla nan kan aupi ning zong thlen a hau te men ko lai. New idea timi a rak biapi tuk. Atu CNF CDA pawl CNA CDF nan si ah nan kan hruainak mi le dothlennak chung i kar nan kan hlanpi nak ah hin idea a thar nan kan chuahpi piak a hau. Method a thar bak kha kan hman ṭhan lengmang kha a hau. Cu pawl cu lungfim tein khua ruah i vai hna hnawh lo tein khua ruat bu zong hi um a rak hau. Mah kha kha a rak biapi ngaingai. Tutan kan dothlennak hi hitin si cang ca hitin si cang ca timi pawl kha fiang tein hmanthlak a kan hmuhsak khotu kha kan rak herh i cucu new idea zeitluk in dah kan hman khawh i new method method thar zeitluk in dah kan hman khawh i new device phone te hna leng ah zeitin in dah khi ral an rat lai nak khi a rak hmu khotu drone in va zoh lawng si loin zungzal te khika zawn te ah hmanh tak khawh i khika zawn tein rak message a kan puh khomi te hna tiang khi zeitin in dah kha pawl zong kha kan tuah khawh hnga ti tiang khi kalpi a haumi a si. Cu chung cun tlawmpal te van chim ta ka duh. Laitlei atu i Kawlrampi Laitlang lei zong siah ral kan do ning in le atu i anmah cawlcangh ning ralhrang pawl an cawlcangh ning te tlawmpal te van chim ka duhmi ahcun atu khi an kalnak hmun paoh ah khin mei an dua tak i an hrawh tak lengmang khua khi Skyline te hna Laitlang zong a si ko mu hi atu Thlantlang te hna khi zoh ulaw mah cu cun Hakha lei i atu ti nam te hna kan hnulei tlawmpal an kalnak paohpaoh kha inn an duah ta kha mu khi nih a langhtermi cu zeidah si ti si ahcun kanmah vei atu i dothlennak a tuahmi hna pawl a bawmtu a simi khua paohpaoh le minung paohpaoh kha thah le hrawh tak kha an i zuam lai. An i zuam cuahmah cang tu khi khi lei kap khin an kal. Cucaah cun khuate lei zong hi kanmah lei pawl nih kan uk cang ko kan ti ko nain ralkap an phak khawh bak cun an duah dih ko lai khi khi. Zei ruangah ti si ahcun mah hna pawl thawng an nung ti bak khi atu khi an dir kho ti khi an i fiang. Cucaah cun khikhi khuate lei zong khi atu hi cu kan hna a ngammi a lo rih nain chim awk a ṭha lo mu tu khi. Zei ruang ti si an phak khawh bak i kanmah kan ṭhawn ve lo i kan kham khawh lo bak si ahcun an phaknak hmun paoh ah mei an duah lai skytime bantuk hin an hrawh dih lai, an duah dih lai. Cu dirhmun cu a si tikah khuapi khuapi lawng si lo khuate zong hi kan save hlei lo, kan luat hlei lo. Cucaah cun dothlennak ah hin kannih chung cu khuate lei ah an um ko i thawngpang a dai ko ti awk kan ṭha hlei lai lo hi. Kannih chung cu cuticun khika lei a ken lei an um ko ca tiah ahohmanh ramdang ummi vialte kanmah zong siseh khuate lei ummi vialte zong ahohmanh hi kan save hlei lo. Cucaah cun kan ṭhawn bak ve i kan i kan i kan i runven khawh lawnglawng ah hin kan him lai ti hi tuzaan ah a thal in thazaang lak i fian cio a hauhnak te kha langhter ka duhmi si i an phaknak hmun poah ah mei duah an phaknak hmun poah ah mi thah kha phun khan an kal cang caah hin kan runven lo awk a ṭha hrimhrim lo thazaang chuah lo awk kan ṭha lo ṭan lo awk kan ṭha lo ti hi tuzaan i man chim ka duhmi cu a si. A panganak ahcun hika Christmas Phontham nih a ṭialmi ahcun ka uar tukmi cu zei a si ti si ahcun protection of military capital a ti. Ral ca i hman dingmi phaisa pawl hi a ti. Vaivuanh lo a biapi tuk ti. Ral ca i hman dingmi phaisa kha vaivuanh lo a biapi tuk ti. Cu ral tonak ding caah thawhmi phaisa pawl hi a caan ahcun mipi caah a herh tuk khi ta tiah mipi caah hman a um lengmang ti. Mah cucun ral pawl ca i thawhmi raldonak ca thawhmi hi politician pawl mu politician cu naingai jitama pawl nih anmah i benefit le anmah ca hman timi hi vawlei cungah a um lengmang e a ti. Cucaah cun raldohnak ca thawhmi phaisa kha ṭha tein protect tuah i raldohnak bak ah raldohnak ca bak ah hman hi a biapi tuk timi kha amah nih a ṭialmi cu a si. Hika hi tuni zong ah hin a panganak te the protection of military capitals timi te hi tlawmpal van chim ka duhmi cu zei si ti si ahcun raldo kan ngaih lio caan ah hin ral kan do lio caan ah hin zeidah a cang lai ti si ahcun a herhmi tam tuk a chuak peng lai. IDP kong zong a chuak lai i mah cucun sianginn kong zong a chuak lai, fimnak kong zong a chuak lai, i zohkhenhnak kong zong ah a chuak hoi lai, a zawmi hna i kilvennak ca zong a chuak hoi lai. Kha bantuk caan ah khin a tam tuk thil dang a hong chuak lai ti. Khi zawn ah khin military ca i hman dingmi fund kha tonghter lo bakin military ca kan hman a hau timi protect tuah khawh bak kha a biapi tuk a ti. Cucaah cun kan budget ah hin zei bantuk ah hin dah budget tha budget system hi zeitluk in dah hitin kan ṭhencheu lai timi hi tuzan zong ah hin a thar in vei tampi ruah ding a hong um tinak a si hnga. A paruknak a timi cu ral teinak ding caah a paruknak a biapi taktakmi a timi cu wool a ti. Tei duhnak lungthin a ti. Tei duhnak lungthin hi a caan a sau deuh tikah an ti. Thlau khawh tuk a rak si ee a ti. A caan a hong sau deuh tikah hin ral tei duhnak lungthin te hi thlau khawh tuk a rak si a ti. Kha ral tei duhnak lungthin te kan thlau cang hnu ah khan cun tei khawh bak a si ti lo ti si. Cucaah cun tu zong hi kum khat kum hnih kan hong kal i caan a hong sau deuh tikah kha bantuk i tei duhnak lungthin vai a can ka cun kan lung a thawng tuk cio hna cu mu. A can ka cun kan lung a tho tuk cio hna cu mu. Sihmanhsehlaw kha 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 tei duhnak lungthin kha a can ka lawng i si i biatak tein kan lung a thaw i a caan a hong rauh deuh tikah kan thlau a si ahcun ti mah khakha a si kho bak lomi a si ti. Cucaah cun tei duhnak lungthin bak hi hawnter peng bak a rak hau. Kha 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 tuzan i a paruknak ah hin zeitluk in dah kan ralkap hna nih tei duhnak lungthin hi nan ngeih? CDF, CNA, CNF tei duhnak lungthin hi zeitluk in dah kan nun ah hin atu hi a um ti? Mah cucun ramdang i phaisa a thawhmi vialte hna tei duhnak lungthin taktak hi atu hin na ngei ti maw? Zeitluk in dah tei duhnak lungthin hi kan sin ah a um rih? Vaurawng a kan hruaitu hna bantukin kan tei duhnak lungthin hi ṭhawnter ṭhan hna usih ti hi tuzan i sawm kan duhmi hna cu a si. Zoh u law nannih kannih cu thlakhat ah dakaw voi khat hrawng thla hnih voi khat voi hnih hrawng dakaw a rak chuakmi kan si ko cu. Vaurawng a kan hruaitu hna hi zoh u law an zapi te hi vaurawng team hi zan chiar nawn i zan chiar nawn i a thok hi vawlei cungah fawi tuk thok hi a fawi pehzulh hi rak hau cu. Cucaah cun hi tluk i an pehzulhmi hi tei duhnak lungthin cawntlak an sinak kha tuzan ah chim lo ka um kho lo. Kan cawn hna a hau. Kannih phaisa a thawhmi vialte hna, ramdang ummi vialte hna zeitluk in dah tei duhnak lungthin kan ngeih rih. Kan CDF pawl bia an chim tikah tei duhnak lungthin a ṭhawng tuk. CNA, CNF tei duhnak lungthin an neihmi a ṭhawng tuk. Ramdang i a um i a hram a simi hna zeitluk in dah tei duhnak lungthin kan ngeih, zeitluk in dah tei duhnak lungthin hi kan sinah a ṭhawn rih ti hi tuzan ah bia pakhat le pakhat i hal ṭhan tuah usih. Kanmah le kanmah zong i hal ṭhan tuah hna usih law kan chungkhar zong nih i hal ṭhan tuah hna usih ti hi tuzan i a paruknak i chim ka duhmi cu a si. A donghnak bik te Christian Phuaitham nih a chimmi cu a pasarihnak a si i zeidah a ti ti si ahcun atu leng hin ral a um ṭhan lai timi hi dothlennak a ngei a tuahmi hna nih zumh ding a si a ti. Atu leng in ral a um ṭhan te lai timi hi dothlennak a tuahmi hna nih hin kan zumh ding a si a ti. Mai a chim duhmi te hi cu tlawmpal te von fianter a hau. Zeidah a chim duhmi a si ti si ahcun caan tampi ahcun ti dothlennak ah khin kan tei colh lai timi lungthin khi kan i ngaih dih lengmang cu. Ramdang i ummi kan nih vialte zong hi zoh hmanh u law kum khat kum hnih ahcun kan tei lai tiah a rak ruatmi kan tam ko lai. Kan fale kan nau le kan mino hna zong dothlennak nan rak kal lio ah hin caan zeimawzat te chungah kan tei lai tiah a ruat i a kalmi nan um ve hrimhrim ko lai. Hi hi Christian Phuaitham nih a chim duhmi cu mi hi si. Zeidah a si ti cia cun dothlennak kan ti lengmang mi hi a ti. Caan tawite chungah tei khawh a si lo ti. A ruang cu zei si ti si ahcun ram khi ana kan ti lai maw power a chuttu hna hi an ṭhawn ve caah power hi an kan chuh khawh zungzal a si cu. A del ṭuaṭa mi an si lo. Cucaah cun kha bantuk a del ṭuaṭa mi an si ve lo tikah caan tawite chungah kan tei khawh lai timi hi zeitik hmanh ah a si kho lomi a si ti. Sihmanhsehlaw hika zawn te ah atu ral leng hin ral dang um rih lai ti a chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun kan i timhtuahnak hi atu kan tei ding kan tei dih hin atu kan tei dih hin a herh a si ahcun a herhmi paoh ah kan dir rih lai timi lungput kha a chim duhmi a si. A caan zong tlawmpal te cu a sau tuk ti kha a chim duhmi si lem lo mu. A caan zong kan ruahnak nakin tlawmpal te cu a sau deuh kho ko eh. Kan ruahnak nakin ral hi pakhat lawng hi a si kan timi nak nakin a dang deuh zong hi a dih hin van tuk ding a um kho men ko eh. Kha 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 pawl ca khan i ready a hau chih, ruah chih a hau timi kha hika zawn i vai Christian Phuaitham nih a chim duhmi te cu a si. Cu pasarih cu ral teinak i dothlennak a tuahmi hna nih kan herh tukmi a si ti hi kum 50 chung bak ral le ramdang i pehtlaihnak kong ca a chimmi ca a ṭialmi pa nih amru pasarih a chimmi a ṭialmi te hi tuzan ah hin nan sinah caan tawite chungah sharing van chim ka duhmi cu si. A pakhatnak cu technology zeitluk in dah kan hman thiam. A pahnihnak cu kan cawlcangh ning ah khan a yaimi a piu amu yai sai le a piu amu i tel lo ding a biapi tuk. A pathumnak discipline zeitluk in dah sikan kan ngeih. A palinak new idea, new method, new device zeitluk in dah kan hman thiam, kan cohlan. A panganak military raltuknak ca hman dingmi phaisa kha vaivuanhter lo. A paruknak zeitluk in dah tei duhnak lungthin kha kan sinah a um rih. A pasarihnak atu ral dih hin ral dang zong a um kho ko timi zumhnak hna hi an si tiah cu pasarih cu a hon chimmi te hi kannih ca zongah thazaang a si ve hnga maw tiah tuzan i nan sin i van chim ka duhmi cu a si. Vaurim Vaurawng team nan zapi cungah tampi ka lawm. A rak kan ngaitu vialte nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Cu vial cu ka caan vong si seh law. Pu Thawng ka lawm, Pu Mawi ka lawm. Wow. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Na na biachimmi ngaih cu a nuam. A herhmi, a herh taktakmi bia ṭha tuk na kan ruah i kan i lawm taktak si. Dr. Chan, kan i lawm. Update pakhat te van tuah ta ka duhmi a um. I tu lio New Delhi ah kan mizaw zohkhenhnak kha inn inn hnih kan hlanmi kha an khat bak a inn hnih in. I Aizawl ah mizaw kan nei rih i va tlun i vai i ṭhumhnak ding kha an i det khawn ngai ngai i a chuak dingmi van hngak rih kan ti hna i ka chim duhmi cu Delhi ah mizaw kan neihmi kha atu hi an ṭhahnem ngaingai ti kha van chim ka duh. Mah mizaw kan zohkhenhnak hna Delhi committee kan dirhmi Reverend Dr. Hram Bik Lian cu khakha chairman a si i cucun Leng Sui Cin Tial hi hi secretary a si. Cun Pu Van Cung Nung hi Ngunkeng treasurer a si i Pu Van Cung Nung hi CRC chairman a si. Kan secretary Leng Sui Cin zong hi CRC cazi pakhat rianṭuantu a si. Cu khawh cun Reverend Dr. Hram Bik Lian cu nan theih bantukin anih cu a kenkip lo ah pastor rianṭuanmi a si. Biatak tein Delhi le rianṭuanmi an si. Kha i zohkhenhnak ah khan staff pakhat kan nei, nungak Eli ti kha kan nei. Mah a umkalnak ding caah khan motorcycle ṭha taktakmi kha kha US ah a um i atu lio hi Delhi Mizoram ah a va tlawng i cu US ah ummi si amah hi Hriphi khuami si Hriphi khuami si Salai Than Hei an ti Than Hei ti an auh i cu nih cun motorcycle kha a cawkpiak hna i khati khan kan nungak Eli mizaw zohkhenhnak ca motorcycle ṭha taktak mi a cawkpiak hna i ka van bengh ve ta kan dilang van beng ta si kan i lawm taktak. Salai Than Hei na cungah kan i lawm taktak. Salai Than Hei le innchungkhur khar dihlak Bawipa Pathian nih thluachuah le tampi in an pek hna lai zumhnak kan nei. Ramkip ah ummi miphun hawi dawt hna nihin ni ah raldohnak ca hliam a tuarmi hna Aizawl zohkhenhnak, Delhi zohkhenhnak tiin Vaurawng nih kan tuahmi kut tampi nan rak samh cang i Atu bantukin ral hriamnam ruangah Delhi ah kutke bunh in mit a dam lomi hna, mit a rawkmi hna zohkhenhnak hmunhma hi Delhi ah a si a biapi bik in cuka ahcun ramdang a ummi Khrihfabu tete nih bawmhchanh le i tel nan duh a si ahcun atu i Reverend Dr. Hram Bik Lian kha chairman a si. Amah contract nak kha Vaurawng ah ṭha tein kan rak tar pengmi kha um i a thar in kan rak tar ṭhan lai i a hlan ah Dr. Par I kha kan rak hman a liamcia kum ah khan asinain kum thar thok in cun Dr. Par I kha kan hmang ti lo ti ko usih kan i pehtlai ti lo i kha mizaw zohnak kong he khan committee kha kan dirh i atu bantukin Delhi a ummi pastor te le hruaitu hna kha committee ṭha tein dirh a si kha ti khan rianṭuan ningcang kha aa thleng i a thei fiang lo nan um sual lai ti kha kan phan caah khan Delhi lei i mi zohnak ah phaisa kuat a duhmi paoh nih Dr. Hram Bik Lian te sinah kuat ding a si lai. Dr. Pari te sinah si ti lai lo timi kha van chim kan van chim pah lengmang. Zeicahtiah cun cu hlan vialte kha Dr. Pari kha contract person ah amah kha phaisa tawlreltu kengtu ah kan rak hman i phaisa kuat paohpaoh kha amah sinah kan rak kuatter. Amah sinah kan rak kuat. Asinain atu kha amah sinah phaisa kuat ding a si ti lo. Committee sin tu ah kuat ding a si cang i an ngun keng kha CRC chairman Delhi CRC chairman Pu Van Cung Nung Hriphi khuami a si i an chairman kha Dr. Reverend Dr. Hram Bik Lian a si ti kha kan van thanh ṭhan duh ko mipi nih i theih palh lonak ding caah te ah khan ti kha ka van thanh ta. Ka tu zan kan biaruah hi a nuam tuk i biahalnak lei ah kan van kal lai i ke siseh hi kan Pu Avit kha Pu Thawng hal na duhmi um lai. Nangmah hi hoilan bik ah caan van in pe usih law. Ah, kai lawm Pu Mawi. Si, Pu Elvit kha bia ka van hal hlan te ah vei ah ka khat hnih tein bia van chim ta ka duh ko. Hika hin a leh a hau rua tiah ka ruah ko. Le van leh pa hau a ruang cu comment i ca kan ṭialmi hi hika i a kan zohtu vialte nih hin hmuh dih si. Le Samuel Len nih vanral vennak kan thawhmi te kha zeidah a lawh cang hnga mu tiah a ti. Le Samuel Len lawng si lo i hi vanral vennak a rak thomi vialte hi chim pah hau cang tu cu. Mizei maw cu vaurawng kan rianṭuannak ah hi zumh lo i a ummi nan um. Kan chim hna. Hika bakin vaurawng nih nan phaisa bia khat kan ei si si ahcun kan liam lai kan ti hna kha. Kan chim hna mu. Atu zong hin ka nolh rih lai. Vaurawng nih nan thawhmi phaisa a ningcang lo in kan lak sual i kan hman sual a si si ahcun kan liam lai. Rak kan caw herh ahcun kan khirh rih hna lai. Cu tluk cun a ngamhmi kan si. Kan ngamh kan ti tikah fel tein rian kan ṭuan. Tahchunhnak pakhat kan chim ta hna la. Hi phone hi vaurawng caah ka cawk. A hme te a lo mu. Hi phone hi vaurawng caah zesri in ka cawk i vaurawng ah phaisa fang khat man ka la lo. Thlachiar te 70 peng ka liam. Vaurawng ah phaisa fang khat man ka la lo. A hme te mi lo. Hi pin ah hin phaisa tampi ka thawh rih. Tampi ka thawh rih. A hmasa tein thongli in hin tiang phaisa ka thawh rih. Ral ṭha tein chim a hau pah cang. A ruang cu kan khi cheukhat hi an ka zum lomi nan um caah hin ti fel tuk in rian ṭuan kan i zuam. Minung nunnak a liam cuahmah. Hi minung nunnak nih hi tluk i a cawk khawh lomi vawlei thilri a cawk khawh lomi nunnak a liam cuahmah mi chung i kannih nih nan sin i kan miphun luatnak ding ca i kan kawl hawlmi cu maw kan va ei hnga? A ṭih in kan ṭih tuk kan chim hna. Kan ṭih tuk. Nanmah minung zong kan ṭih hna lo. Pathian ral zong kan ṭih. Pathian ral Pathian ral kan ṭih pinah nan dinfelnak bak i rian a ṭuanmi kan si. Atu zong hin kan chim rih hna lai, ka nolh rih lai tawifiannak in. Hi vanral vennak kan thawhmi vialte hi a tawinak te lawng ka van chim chung lai. Vaurawng nih caan rem um tikah vaurawng i phaisa a lut chuakmi vialte zong hi update tuah caan kan phan ti la. Kan hawile hi khual a tlawngmi an um lengmang le kan tling kho lo. Cu update kan tuah te lai. Update kan tuah lai tiah thawng kan thanh te hna lai. Kan hmannak zong kan kan pekmi hna an khua cio zong a hmun le hma zong kan chim ṭhan te hna lai. Kan chim lengmang ko nain cheukhat cu a ngai nan um ngai lo nan um lama kha chimnak caan a zapi tein chimnak caan zong kan tuah ṭhan te lai. Hi hi bantuk i vei ah na comment zawn te a tawinak te van leh si si ahcun khi vialte kan runvennak drone vialte a cawtu khi vaurawng thaw kan si khi kan chim hna. Khi drone vialte a cawtu khi vaurawng na kan cawk khi vanral vennak nan thawmi vialte cu pinah vanlawng kahnak zong kan nih hi chimnak nawl neitu kan si lo. Pu Solomon nih a chim tawnmi bia kha va ngai te u. Kan nih nih cun mah cun mah cun tiah chimnak nawl kan nei lo cu. Kan nih cu fan a kawltu kan si cu. Kan nih cu a neitu kan a cawtu kan si lo cu timi te kha pak nawn tein van chim ta ka duh ko. A ruang cu cheukhat cu nang kan zum lo tikah khin mi tampi kha kan horsuan hna. Sorry seh. Le kha vial kha si ko seh law. Elvit kha keimah kan naute si ca kan ti U Elvit ti zong kan nau siang lem lo i van hal ta ka duhmi cu pakhat te lawng van si rih seh. Ralhrang pawl an cawlcangh ning na zoh tikah zeidah an lawh? Na mit nih a that hna maw? Cun kan ralkap, Chin ralkap le ralhrang pawl an cawlcangh ning a cuai na thlai tikah zeitindah na hmuh ning hna si timi te kha nangmah US ralkap na dirhmun in kha hrawng te kha nangmah nih an cawlcangh ning na hmuh ning cun ralhrang hi an cawlcangh ning a ṭha ko maw hi hna pawl hi an cawlcangh ning hi citluk si lem lo ti khin na hi ruah kha zawn te ka van hal chung ta la nang cu kan van peh ṭhan te lai. Hello, ka lawm Pu Thawng. Vei Kawl ralkap lei ka hmuh ning ah khin cun zapi nih nan theih bantukin tu dothlennak Spring Revolution a vun i thawk hnu ka ti lai cu kum hnih a vun rau cang i karlak ah a thimi an tam ngai. Vei hmun tampi ahcun va le uico thah in khin thah an tong ka ti lai cu mu. Cun a thimi zong an tam i a moral khi a tla ngai. Cun ral tei duhnak, tuk duhnak thinlung khi an ngei a ngeimi zong an um ko lai nain an tlawm ngai cang men lai ti zumhnak ka ngei. Fial chommi tuah lo ahcun thah a tong ding maw, chungkhar harnak ton ding ṭih ruangah tuah sawsawhmi minung khi an va lo cang tikhin ka hmuh. Cun kan Lai ralkap lei ah cun kan moral sang ngaingai. Cun hmunhma kan khangh kan hrawhpiak. Cun kan hawile kan unau tampi nunnak a liamnak thawngin khin an lung a zor lo. An thazaang tu a ṭhawng chinchin. Hmailei caah zeitluk in dah kan tei ding khi a biapi timi lungput khi an ngeihnak khi a ṭhawng chinchin i kan hawile rian a peh kho ti lomi rak i din rih u law kanmah nih kan timhmi kan rak pehzulh lai timi biafang i chim peng in khin thazaang thar an i lak i ral an doh peng. Hi cawlcanghnak ah khin duh ning bantukin khin kuan khi zalak te khin i tlai kho dih usilaw mah nih khin raldoh ning khi a thlen ngai la. Cun raldohnak i confidence ka ti lai cu mu. Cun training nak ca i thil tampi cawn a haumi ca zongah khan kuan nih khin za cikcek in khin ho paoh ca training ca zong a si ah raldohnak ding ca zong a si ah tam deuh pi khin a hlei zong kuan cu a tam tuk ti khi um bal lo i mu. Mah khi ngei kho deuh usih law kan ralkap kal ning khi a va ṭha chinchin hnga. Tu zong a ṭha tuk. I mah te kha raldohnak khan an chim tawnmi Kawl ralkap he kan i dannak te khi va si tawn. Annih lei nih khin kah cawk lo, puah cawk lo, bom le kuan an ngei. Kannih nih khin cun ralring ngai ten le kuan pakhat te khi vun ṭha ten bih ta lo ahcun kah siang lo dinhmun te hna khin kan um caan nih khin tlawmpal kan i dannak cuaithlainak lei ah mu kan i dan tawnnak hi a va siter tawn. Ralṭhatnak lei le hmaifong ngam doh ngam ti lei ahcun kan lan tuk ko tiin khin ka hmuh. Ka lawm. Na lawm tuk. Siseh pu mai ma bel khon sport isa hoi le. Na re van thei deuh lai. Van hal van hal te ah hin. Pu Van nangmah sen na siaherhmi hal dingmi hna van hal ta hna law. Hello, siseh. Uh, Ṭha Chan nih atu lio te kan herh tukmi kan thinlung zong nih a herh i kan a tuahtu cu amah zong nih kan herh tukmi ral teinak phun sarih na van kan chimhmi kha a caan lio te bak a si le a ṭha taktak si kan i lawm tuk ti kha ka van langhter hmasa i number pali nak ah na van chimmi he pehtlai te khan Pu Elvis kha van in hal kan duh. I paruk pali nak ah a chimmi te aw makha hlan kan hal hlan dah vak te ah khan American ah ralkap na si i kan ram bak ah na va tlung le ral bak a hmun bak ah na va do. Si kho selaw ka ti zungzal mi kan Laipa American ah Australia ah ralkap a ṭuanmi pawl nih hin va tlun hnawh in ruahnak ṭha ṭha va pe hna selaw ti ka saduhthah zungzal si i na phak ka thei lo nai hliam lawng khan ka theih a va poi dah ka ti. Bawipa nih in zaangfah le atu cu American na phan hika hin vaurawng kan i tong kho. Pathian min zong kan thangṭhat tuk kan i lawm tuk. Hi a tawinak tein ral teinak ah number palinak new idea timi kha a biapi tuk mi cu va si kaw mah kha kha na va tlun tikah na hawile sinah ruahnak hitihin hitihin van kal ulaw timi hi na cheuhmi hna zong hi an um pah lai i chim awk ṭha vial a tlangpi ti bantukin chim awk ṭha vial a um maw ti te kha ma cu te cu ka van in hal ta chim awk a ṭha hnga dek maw? Oh, cu new idea kha cu ve pastor pa Pu Chan chimmi kha hmaan. Tuah vei CNA chung le CNF chungah khin hlan ah Vaurawng ah a rak kai cangmi nan theih lai. DMSRD timi kha nan rak tlangtar in Pu Robert Siang te hna he kan rak kai bal nan theih lai. Mah kha Department of Research, Department of Military Strategic Research and Development timi kha a si. Mah hmunpi ah khin ramleng um, ramchung um, fimthiamnak a cawngmi mino pa hopaoh ramleng he ramchung he i pehtlaihnak hmunpi kha kum thong hnih kum hlei kum 21 August thla khan rak dirh a si. Mah ah zong khan idea tampi kan i hrawmnak hnga ding caah cun ramleng i ummi pawl ralkap an si ah, engineer an si ah, doctor holh phun hnih a thiammi an si ah mu ho paoh mah dothlennak ah hin tangka lei lawng chaw le va lawng si loin an thiam tawk an zuam tawk caan an pek khawh tawk te an i tol an i tel khawh ve nak ding hnga caah tiin rak tuahmi hna zong kha rak um. Cun pei tunai na vun ka halmi vun leh ahcun Kha khin ka va kal tikah thil tampi khi thil thar va chim tuk ding ting khin a um tuk lo. A ruang cu CNA hrimhrim kha an rak tuta tuk. Kawl holh kan chim ahcun khetmi tuk in khin rian an ṭuan system an ngeihmi le an function ning khi ramleng ka um lio i ka ruah ning bantuk in rak si lo. Rak mak tuk zei paoh khi chain of command ning te khin a kal i an i thi hruai ning khi tlawmpal zeitik pawl i chap khawh le tutat khawh cu si ko natein atu an kal ning khi ralkap taktak kal ning a function ning te khin an function ko. Cun idea tlawmpal ka cheuhmi chungah cun meithal tlaih ning kah ning an thiam ciami chungah khan tlawmpal improvement ti lai cu mu chap awk tete kha ka va chap piak khawh hna tin ka ruah. Cun scope thil sining, scope hman ning, zero tuah dan ning, cun vei meithal kah tikah zeitindah thli lei temperature cun gravity vawlei dawptak ti bantuk mu gravity kong te hna cun vawlei ai mer ning te hna hei ti bantuk zong kha tlawmpal te ka thiam tawk idea thar ka ti la cu mu lecture bantuk khin caan caan ah ka va pek khawh ve hna. Yeah, mah pawl kha tlawmpal idea lei ah an si selaw ka lawm. Zaang a dam tuk, kai lawm taktak. Siseh au pamoy, a hnu ah kan hal ṭhan te la. Okay. Ah, van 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 pe deuh rih ko ning law ah pual vet. Atu i na hon chimmi ah khan atu i CNA kan ralkap pawl kha atu ṭhangthar ralkap a ṭhangcho ram ṭhangcho cangmi hna ralkap dirhmun level in an dirhmun an sining kha kan si va fah tuk ruangah zeihmanh cu kan va ti khawh duh ning kan va ti kho lai lo nain atu tan an dirhmun an sining na hmuh tikah khan na lungtling ngaingai tinak kha kan van hmuh khawh i kuva nih va ti na cha khan kan i lunghmuih ngaingai. Nanmah nih ramthumnak lei i experience a nei i thil sining a thei cangmi hna nih a ṭha nan ti ah khan cun a ṭha si ko lai tiah ka ruah ko kei cu mu. A ṭha ko tiah kan mipi zong nih khan kan CNA kan ralkap hna hi an ṭha ko ti kha cohlan ding si ko tiah ka ruah ko. Zeicahtiah cun nanmah cu hika vawlei cungah ralkap a ngan bikmi, a thiam bikmi, a ṭhawng bikmi tiah ruahmi le a si taktakmi hmunhma piah a ṭuanmi nan si cu i an ṭha ko nan ti ahcun an ṭha bak ko lai ti kha Pu Thawng na zum na zum cang ko lo maw in ti ning law ka zumh diam ko ṭung na ti lai nain na rak zum thlu lo kho. Ah, Kan lungtling ngai tu zan hi. Si, lung van tling ngai. Ah, hika vei i US amah nih cun senli senli ti le maw Lai holh in maw US ralkap senli si Elvis Sang he senli si le au zia ka van thiam lo le kei nih khan cun Mara holh hna khan cun a reng zong sang ngai mi si. Amah nih vialte US ram i experience a neihmi ralkap le experience neihmi i a va zoh i a lung a tlingmi khi cu a tling bak ka si ko la cu an za bak tinak si ko la. Hmm. Siseh. Ah, pakhat te ka van in hal chap ta rih lai cu khua cun pastor le kan van vei lai. Nangmah na dirhmun atu US in na va tlun si ko mah hi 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 ka chim awk titi cu na hon thu cang ko caah khan na hon thu cang ko i zeimawzat kan hon chim cang ko caah khan nangmah caah teh hi hi US ah na ṭuan cuahmah mi dirhmun si caah khan na ca thil harsa tuk a si maw? Atu bantuk hi a thli thup deuh i thil tuahmi si maw? Ti bantuk te zawn ah khan teh. Mah ah khan cun fawi te ko. Ka ṭuan lio ah ka kal si loin ka dih bak ah ka kal khi si. Oh. I mah ka kal chung kha cozah he keimah he pehtlaihnak zeihmanh a um lo. Mhm. Mm, oh. Khate kha kan van i fian ngai hau. E, a tuan cuahmah mi caah khin thil poi a si kho maw? Va tlung hna seh law. A biapi mi cu a tuan cuahmah mi pawl an si ahcun tu bantukin vauruang ah an kai lo ding kha an tu a biapi. A ding. Si si si. Khakha cu ralrin ca hau ko tinak si se te. An nih cu upadi he aa tlai liomi an si caah khan an caah a harsa ko tinak kha si. Si khakha USA i ram thumnak pawl i ralkap a ṭuan cuahmahmi interview an tuahmi hna kan ngeih tikah khin mah khakha an chim lengmang. Tlun hi kan duh tuk cio ko nain kan dirhmun le kan sining in tlun hi kan va duh tuk cio ko nain hika lei ah khan dawnkhantu tete le ralrin awk thil tampi a um caah khan kanmah pum va tlun kan duh ko bu zong kan tlung lo. Asinain kan support tuk hna a si khawh chungin dirkamh kha cu chaw le va zong a lam kip in kan i tel kha kan duh ko ti kha an chim kha kan theih tawn i nang le na va tlung tikah khan kha kha nan dirhmun te kha rak i dannak tete zong kha a van um pah ti kha van hmuh khawh a si. Theihthiamnak ding caah khan kan i lawm taktak. A si ahcun hika hin nungak hlasa ding hi tor le cheng tuzaan ah kan hngah ko i asinain tuzaan ah hin Thai tu hi ka van sawm lai i midang tu hi cu caan kan neih si le hnu ah kan van i sawm ṭhan te lai. Thai ka van sawm hmasa lai. Cu khawh cun a dang kan pastor pa lei siseh, Pu Elvit lei siseh, biahalnak te kan van kan van kan Pu Mawi ka lawm tuk. Ka fa rak kir ko timi hla si lai. Cungah suakmi va ca run nih kai caan hna kha cer zong nih a rawk einak kuang cu a hngal ka fa dawt nang bel kir zai rel um ti lo hitin maw hnu chit in tlang liam cu nai tim na zulmi lam le na duhmi thil kha ṭha ten zoh ṭhan rih hmang taksa thihnak an si thlarau thihnak an si Parhleng na tlam kha mu, rawl deuh na fu kha mu. Rawl tak le nunnak tu maw hnu nai chin lai. Vawlei cu ka fa, tlaihchan aw ka tlak lo. Na lung i let ko dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Na pam hmai tu ka fa, hitin caan dih lai cu vawlei alnak caan tawi na tla Lawmhnak taktak le hnangamnak na hmu maw? Jesuh nih keimah i ka pekmi ti cu an ti hal ti lai lo zungzal in lawmhnak tling an nei lai. Ka fa rak ding ve cang cu thlarau tinung cu. Parhleng na tlam kha mu, rawl deuh na fu kha mu, rawl tak le nunnak tu maw hnu na chit lai. Vawlei cu ka fa, tlaihchan aw ka tlak lo. Na lung i let ko, dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Huai lo pangpar Jesuh, thlarau ti zu thlum cu lungchim nih an ngei lo. A par a tlangtu cu ni le thla le kum le caan liamter ti hlah. Nihin hi nang ca a khamnak ni a si. Velngeihnak innka nang ca an hun ko, a caan a luan hlan le. Ni. naa chit lai. Vawlei cu ka fa tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Vawlei cu ka fa tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk thai. Na van na van kan ṭhutpi caan ah hin cun nangmah hi van na hlasak hi van ngaih lengmang kan hau. Nang hi ka dang hmun dang ah khual na kan tlawn tak lengmang le na van ṭhut caan ah hin cun na hlasak ngaih te hi kan duh i kan tlaihchan i kan i lawm taktak. Ah, asiah cu tikah hin biahalnak tete biahalnak ti tikah zeipi kan vai hal hal awk kha kan hei nei tuk hlei lo nain hika hin Dr. Chan Chum Hei kha van in hal keimah nih van in hal ta ka duhmi a um i atu kan ti bantuk tuan na biachimmi chungah khan tampi kha kan kan i fianmi kha tampi pakhat te van in hal ka duhmi cu atu lio i ram chungah budget kong kha na hon chim i a dang tete in military ca i budget kha a si khawh chungin safe tuah i military bak ah hman ding timi khan na aumi kha si a dik tuk tiah kan ti cio i asinain atu lio kan dirhmun ah khin military ca lawng ah safe money kan tuah kho ti lo nak cu sianginn ti bantuk a phunphun in khuatelei vialte le i ṭhithruainak kha kan ran tikah khin atu khi budget khi mipi a van i cheu chum tuk cang. Le atu ah Pu Alvin nih a hon chimmi zen le kuan ralhrang pawl he kan i kah tikah kan i dannak bik pakhat te cu zen kuan ah si ti ti kha kan hei fiang tukmi kha si khan atu ah zen le kuan hi i zat ti a um bak lo. Tikah atu military fund kan hon tuahmi pawl hi a zeidang tete ei le din le hi phuai si phun kha a tam tuk tikah khan meeting va tuahnak tiang hmanh ah hin ti ko usih law lakphak tidinnak te tal cu a herh caw budget bu le hruaitu le kenkip lo in rampi cozah bantuk dir bantuk phun deng in atu hi kan hon dir cang tikah khin kan budget kan phaisa kha aa ṭhek deuh dih taktak atu lio ah le fund hi kan duh ning in atu ah CNA nih 25 million an i tim. A va chuak la chuak lo cu hei chia ko usih. Cu chungah cun ei le din caah 4 million an tim kha a tu li ti bantuk te mu le kha kha hei chia ko usih ulaw. Military ca i hriam le nam ca i fund phaisa kan hon thawh khawhmi hi CDF ca tete sporting team nih an hon hmuhmi zong kha a hon i zuk a hon i zuk i a dang khi a kal tam tuk cun CBC USA zong nih ti usih law global zong kan ruah tikah CDM CDMR pawl ca le IDP ti bantuk ca khan budget kha a rak herh ve tikah a kal dih cikcek fawn tikah nihin ni kan ral dohnak ah kha zawn te ah khan hi zawn te ah hin cun budget ah hin hi zawn hi zawn hi zawn hrawnghrang te hi cu van i ren deuh usih law hi zawn ah hin chap deuh ko usih law ti bantuk tein siaherhnak na neihmi a um maw? Na nangmah i a langhlat in hei tuakmi zong siseh a zei bantuk dirhmun zong in CBC USA nih budget a chiah ning zong kha kan na van i fiang ko caah khan ramkip i kan budget suai ning le vei ning kan i fiang ko caah hin atu cu military ca taktak i budget kan suaimi hi a tam taktak lo fawh a tlawm. Cucaah cun zeitin lai budget hi siamremh deuh awk a ṭha hnga maw? Kan siamremh ah hin zei bantuk zawn hi dah kan siamremh hnga timi te ruahnak nangmah pumpak ruahnak kha si ko e. Siseh, Pu Mawi ka lawm tuk. Mah hihi atu bantuk caan ah hin a biapi ngaingaimi a si i ruah lo awk a ṭha lomi a si. Hi naite kha Chin National Day kanmah Philadelphia, America ah kan tuah lio ah khan Tidim pawl zong vui li vui nga ka chawnh hna, kan tuahṭi hna lai tiah Falam pawl zong vui li vui nga ka chawnh hna i a dangdang pawl zong kha ka chawnh hna i mah lio ah khan ka timi zong cu zei a si ti si ahcun Ral kan tei lai i kan tei hnu in Tidim lei ah annih nih an uk lai, Falam lei ah annih nih an uk lai, Hakha lei ah Thantlang lei kan nih kan uk lai timi cu ral kan tei hnu in kan i ceih te hna lai. Sal si buin khan kha kong kha ceih awk a ṭha rih lo. Vai Kawl nih an kan ukmi tang ah khan va ceih len u sih law ma si cu. Kan nih lei cun ra hlah u law kan nan nih lei cun ra hlah u sih law ti te hna kha tei hnu lawng i ceih dingmi pawl an si. Kan tei hnu hna hna hnu lawng a ngah dingmi a si timi zong kha vai biachimnak ah ka von telh. Langhter ka duhmi cu atu hi dothlennak caan ah hin hi ral kong biatak te i study a tuahmi pa nih kum 50 tuk i a hmuhtonmi chungin ṭha tein a zoh tikah hin kha bantuk he khan atu caan kan tonmi hin aa zei kan ti lai aa tong thiam ngai rua te ka ruah sullam ngai tuk rua te ka ruah kan ca hin i kan tliknak khi ral ruangah si cu mu rawl loin kan umnak kha ral ruangah si Cucaah a hrampi bak kha ral a si i ral kan tei lo chung paohpaoh cu khika pawl i mah i a chuahpimi refugee siseh IDP siseh khi impact khi cu a zeiti hmanh in a dong kho ding si lo. Ral kan tei bak ahcun kan tei ni bak an khi khi cu duhsah tein a dong thluahmah ding bak khi si. Cucu si caah cun vei hika zawn te ah hin kan budget chiah ning hi a zei bu paoh kan si ah ruah ṭhan cu a hau cang. Ral teinak ding caah khin 75% maw 80% maw kha bantuk kha fekfuan bakin khi military capital bak kha a ṭha kan protect tuah cu bak a hau. Kha kha a dang pawl kha cu vei kan ti lai lo ti cu a si ve lo nain Atu bantukin hnarcheu hnarcheu te hna pungsan a si siah cu bantukin silo hmanh ah military ca i hmannak ding ca kha tlawm deuh budget ong si siah cun mah catialtu pa nih a ti ning in cun ral teinak ding cun a fawi bak lai lo ti ral teinak cu a si kho lai lo ti mah cun cucaah cun kha military ca i hman ding capital ca bak ah khan 75% cu a kal bak hau ti bantuk khan budget bak kha tlaih bak i chiah bak khi a hau ko. Kuan atu bantuk kan i za ding in meithal kan i za ding in mu makha bantuk kha a ṭha tein felfai tein tuah bak kha a hau. Cu lo CC ah khan cun ral teinak ding ca khan kan tha a zong ai. Tahchunhnak ah IDP te hna tu an tam chin lengmang, refugee hna an tam chin lengmang. Khika khin budget khi a ṭumnak nakin ral a fah deuh a tam deuh chin thluahmah lai. Cucaah cun kan focus mi kha khika lei i aa mer lo ding kha a biapi ngaingai mi a si. Biaknak lei organization tu cu tampi ka chim duh lo a ruang cu kha bantuk lei kha aa pehtlai in khan zei kan ti lai langhman in chim thiam a si lomi le ṭuan thiam a si lomi zong kha a um pah pah lai ca mu kha kong kha cu pei bun kan thei thiam u law a min kan ṭatmi ah a min kan butmi ah khan cun cu phun cu phun ti cun um kho men ko sihmanhsehlaw kanmah lila zong kan i fian a hau ve mi belte cu military cai military capital an timi ca khan cun budget a tam bik bak a hau 75% maw 80% mah bak hi cu kan duh zong duh lo zong ah vai a theimi vialte hna nih hmailei ah hin cun kan zulh hrimhrim a haumi cu a si ko ti hi Pu Mawi na chimmi te khan van leh ka duhmi a si i vai percentage zeizat kan chiah lai ti cu fian bak hau tlawmtal a ngah hrimhrim lo zeidang zeidang nakin tam deuh hrimhrim a hau i 75% maw 80% maw chiah bak hrim a hau ti hi teinak ding ca ti hi van chim ning law cucu cu pei van nolh chap ka duhmi a si ka lawm Pu Mawi. Ah biahalnak ka van i nolh ṭhan lai nangmah ah khan siapa zeicahtiah cun kanmah Khrihfabu zongah nizan ah kan ceihmi a si. Kan, kan sung ti si kan pass lo kho lo. I tu lio ah CNF CNA nih Khrihfabu ah 10% an kan halmi kha kan miphun dothlen liopi a si caah si khawh chung Khrihfabu nih rak kan zuan hnawh u ti 10% an kan halmi ca kha nan hmuh cio lai tiah ka zumh i i a pe ṭhanmi Khrihfabu an tampi. Cu lakah cun kan nih Khrihfabu kha hi hi cu EC nih lawng nih kan ceih khawh lo caah kan ti general bak in kan auhnak cu zumhnak ah phun in khan khi a cohlang khomi le cohlang kho lomi kha fak tuk in kan um caah khan general ah kan ceih i vote bak in kan kal vote bak in kan kal i vote vote nih bak nih a tei i pek lo ding in 10% cheuhra cheukhat cu pek lo ding ti kan kan a tei. I cuticun Khrihfabu ah khan cu biakhiahnak kha kan tuah. Le hi kong he pehtlai in hin nangmah nih na hmuh ning te thiang tein zeicahtiah Khrihfabu tampi ah an ceihkhan cio i cheukhat ah an pass cheukhat ah an pass cio lomi a si caah khan hi kong hi zeitindah nangmah nih na hmuh ning kan kalpi ding a si ko ti maw na hmuh ko maw asilo si le hi zawn te cu hiti theng lo zong hin lamdang in ti awk ah a ṭha ve ko hiti theng si lo zong hin lamdang i tuah deuh sel a ṭha hnga maw ti bantuk ruahnak hna um um maw hi te hi vai mipi kan i fian hau ngai ruah tiah ka ruah ko ka van hal ko. Si a ṭha tukmi le vai lung ruah ding zongah a har pahmi a si i atu na van chimmi kha nanmah Khrihfabu lawng si lo khoika Khrihfabu paoh ah kan i harh dih kan i harh dihmi si caah khan a ṭha tukmi question a si. Si atu tan ah hin nangmah lila van hal kan duhmi cu mah kha mipi nih khan vote nan thlak tikah khan lamdang tu in siseh an timi a um maw timi kha van hal tak hmasa kan duh. Okay. Ka van in peh te hnga. Cheuhra cheukhat ti si lo, 10% ti si loin bawmhnak in an ṭial ahcun kan cohlan peng ko ti kha cu kan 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 khuaruah ning le kan biakhiah ning cu si ko. Nain a 10% tengteng ti khan cun kan pass lo bia kha si. Nain CNF-CNA nih a herh ning in bawmh an kan hal ahcun ceihpiak i si khawh chungin dirkamh ding tu kha cu Khrihfabu i kan thinlung put si. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Si, si, si. Mah kha kha zawn te khan a si. Tutan ah hin a biapi ngaimi cu hi a palinak i ka chimmi new idea, new method timi kha si. New idea, new method timi kha a si i vai thil pakhat kan i tlaihmi kha method pakhat an rak hmanmi te kha 10% timi method an rak hmanmi kha hi lawng hi lam a si timi hi lawng in kan kal lai timi ruahnak khi zei kan ti lai i tlaih tuk ding a si lem lo. Cucaah cun lam hi a phun new method timi phunphun a phunphun in kawl khawh kha biapi a rak si. Cucaah cun tutan zongah khan makhakha hi central lei nih CNF lei zong ti ko si law anmah nih 10% in tiah an rak timi kha kan sin i a rami method an rak chuahpimi si. Kanmah tu nih khan zeitin in dah a si khawh si si cu nak a ṭha deuhmi zong 10% te hna cu a tlawm ngai cu tutan ah tu bantuk i dothlennak caan ah khan cun cu nak i a ṭha deuhmi anmah i new method kha Khrihfabu nih nan ruah nan ruah i nan chuahpimi kha mah kha kha biapi deuh a si hnga. Kan i tinhmi cu zeidah si ti si ahcun vai a tam deuh paoh a chuah khawhnak kha kan i tinhmi si lehlam ko cu. Method khan biapi tuk in zei kan ti lai i tlaih i vai fek ṭhup in i tlaih i thlah awk a ṭha lo ti zong in khan ti awk kha a si lem lo. Cucaah cun tutan kan dawlcanghnak ah hin a biapi ngaingaimi ah khan cun vai pakhat nih organization pakhat le bu pakhat nih khan hiti tin tiah an kan tuahpiakmi an kan thlakpiakmi a budget a mongh tu kha kan target si zungzal seh law a cawlcanghnak ah khan cun means kan timi a cawlcanghnak ah khan cun kanmah le contact in a ṭha bikmi method hman ding te kha tuzan ah chim ka duhmi cu si. Kanmah kan bu cio zongah a dam ṭung lai i sihmanhsehlaw target an kan tuahpiakmi kha kan lonh lai maw kan phan ṭung lai a herh cun lonh lonh khawh kan i zuam lai. Kha khati khan fai tuzan i ni biahalnak leh ka duhmi cu a si. An ṭha tukmi method an rak kan chiahpiakmi 10% ti kha si ko. Sihmanhsehlaw atu ka chim cang bantukin kanmah nih target lawnglawng kha kan ca i chia usih. Hi zat tiah an kan ti piakmi amount kha kan target siseh. A cawlcangh dan ah khan cun kanmah contact nih ca a dam bikmi, a ṭha bikmi kha kan hman cio ding kha tuni ah hin van chim ka duhmi cu a si. Kha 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 new idea kan ti lengmang mi, new method kan ti lengmang mi te khan a vong tla. Ka lawm tuk, Promoy. Si, zeicah mah hi ka kanmah dirhmun in ka van chim ko i chim nuam lo ngaimi dirhmun zong a lo ko nain lettuai ah a cang cuahmah mi thil a si kan hrial khawh lomi thil a si caah khan kan duh maw duh lo maw kan ceih cio cu hau cu mu kan duh maw duh lo maw kan ceih cio hau tikah kan nih kha amin men te hi ka hruaitu kan si ka si ve tikah keimah pumpak in Khrihfabu pi kha ka ti ka van ti pi hna tikah khan EC lawng nih ceih usih law Khrihfabu rawk kho. Cun upa lawng vial khuakhan nan pakhat khat sung phet tuah usih law kan a buai kho dingmi khi si. Le cucaah cun kanmah kei nih keimah nih ka ṭhithruai hna ning ahcun kha vote bak me bak in ṭha tein pek a ṭhatnak pek lo ṭhatnak lei kha khatlei khatlei nih nan chim veve lai i lungthiang tein hmaizah lo tein pek bak awk si timi nih chim ve u cun a pek awk a si lo a timi nan um si le chim ve u law nan chim nan chim lai le pathum veve nih nan chim lai cun vote kan thla lai i a tam bik a tam deuhmi me paoh kha lungtling tein Khrihfabu nih kan i hrawm dih lai. Hi kong ah zeicah hi kong ah hin Khrihfabu aa ṭhenhmalmi zong an um cang cu mu ka theihmi hna bu khat le kha bantuk tete kha si tikah khan Khrihfabu chungah zawtnak a chuah lonak hnga ding caah aho paoh kan i ralrin a hau ti kha ṭha tein bia kan i denh dih kan i denh dih hnuah pakhat nih a tei zong si le tei ning tein lungtling tein Khrihfabu ning kan zulh lai ti khan kan hon ti le cuti cun kan hon chuak i na van chim na chan na na chim mi ah khan kaa hrawm ngaingai a zei si hmanh si ah a target tu kha cu khen khawh le phak khawh i zuam si law a metet taktak tu a kal ning le a phung hmang tu ah khan cun a lam kip khan hman khawh kha a si poah ah khan cun aho paoh nih i ruah thiam zong kha a herh ko rua ti kha ka hon ruah le tuzaan ah cucu kanmah chung thil cang sining in zapi caah atu lio ah a larmi thil a si caah ka van chuahpi mi si aho paoh zong na ruah Pu Mawi Pu Mawi van ceih ve ka van chim ve Ah ka chim la lo nangmah tu kan hal la. A biapi tukmi issue si atu lio te ah mu. E 10% CNF nih a halmi chungah khan nanmah Khrihfabu nih zeitindah nan cohlan ning si? 10% kha nan Khrihfabu i cheuhra cheukhat thawhmi khan maw nan pom maw? Khrihfabu i income chungin 10% in dah nan pom nan cohlan? Income in kan ti. Uh, income in. Siseh, atu cu a sung mu. A sungh tikah atu i uh, Dr. Chum nih a van chimmi uh, a mit kei pek ning cang kha makha kha nan Khrihfabu ah a um ti lo. A sungh bak ah khan nil bak ma si ko lai. Kha nil si lo pakhat te kan case a ummi cu kha income chungah khan tlangtar bik i a hon chuakmi cu cheuhra cheukhat kong ah khan a hon lut. Nak cu Khrihfabu hi a income pi cu cheuhra cheukhat cu si ko caw tlangpi cun mu. Le cheuhra cheukhat khan a hon lut i kha ka kong kha cu kan ceih si ahcun khi debate phun khi tuah hau ngai. Bible a phunphun khan var ceih kha hau ca khan va um ko cang seh. Vei ah chim nuam lo zong chi tikah khi i laklawhnak zong a si lai ca mu cheukhat ca zong ah i kha ca kha va um ko seh law kha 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 a ngil thlu lonak cu si ka kan hon ti mi cu kha a zei si man sile hi hi a hon ngil zong ah kan sungh ko zong ah lamdang in CNF CNA nih bawmhchanh ding bawmhchanhnak ding lam in pakhat khat in halnak le bawmh herhnak thil a um si ahcun a si khawh chung in i zuam i kan ti khawh tawk i i tel ding bawmh ding ti kha kan thinlung le kan biakhiah ning cu si ve ko ti kha ka chim cang ko kha kha zawn ah khan kan van i bawmh lo ding ti kha cu si lo thihter kha si lo in pakhat khat in bawmh halnak maw a phunphun um si ahcun CNF atu kan dothlennak ah a lam dang in kan i tel ko lai ti kha cu si ko a ṭhen hra ṭhen khat i 10% halmi te tu kha cu kan fail ko. Si. Ah har har ngai wa puan. Har ngai. Tu ca hin har ning ni. Bu a then do tang. Makha chungah khan makha hlan te ah Dr. Chum nih a van chimmi te IDP le uh, raltuknak timi kong te ah khan kan hnulei ah voi khat cu ka chim cang. Ka, ka thinlung put te kha si ve i zei ruangah dah IDP kan can? Zei ruangah dah CD mar kan can? A ruang kha, a hram kha kan zawt lengmang a hau tiah khan ka ti i uh, kan hnulei zong ka chimmi cu i atu zong ah hin ka ruah pengmi cu IDP cu ral kan tei lo ahcun kan karh chin lengmang lai. I zei he dah ka tahchun ti ahcun zawtnak infection kan chung i a luh i antibiotic ding lo i Panadol din hek hin ka lawhter. IDP mu. Panadol din he khin ka lawhter i uh, IDP cu atu le bang ahcun kan i Thlantlang peng ahcun khuathum lawng ah khan chiah an si i khuathum lawng kha hi Khrihfabu nih khan bawmh an si ko ve. Khuadang vialte kha bawmh loin hi ni tiang an nung ko. Khua an sa kho ko, an ei an ding ko. A har cu an har tuk hme teh. Sihmanhsehlaw mah hna pawl IDP sinak i an luat khawhnak ding ahcun ralhrang bak hi kan tei a hau i a zei hi dah kan zuan hnawh hmasa lai timi kha Khrihfabu he a lenglei mi he kan dihlak in ralkap he kap lo he kan dihlak in a hrampi chahnak bak military ca bak ah hin zuang ko u selaw i bunh ko u selaw cuticun kan IDP le kan CDMR zong hi tuan lang ah kan i hlit phuak kho lai ti kha kei cu ka thinlung tak tein ka ruahmi si i anti antibiotic ding ko si panadol luklak hi ding ti hlah usih law antibiotic bak a hram bak chat ko seh ti kha kei nihin ni tiang ka ruah pengmi ka si sia chum na van chimmi he zong kan van khat ngai kha siseh pumawi ka bia sau ai tim kan lo la. Dr. Bawi te update na na nei maw? Zan hi na bia tui le update to ka nei lo tu hi minung pahnih nih van thuah tawn lengmang mi Thadu timi nih khan dollar 50 cun Tial Tin Cuai Faron khua nih khan dollar 50 a van thuah cu te cu tuzan hi kan hmuhmi si le tu hi bia kan ngaihnak ah a thawh le hi kan tlolh rua kut van beng ta hna ko na si mu sunglawi thiamthiam ko thawhmi kha le nan chimmi kan tha tuk le si ka biahalnak si biahalnak khin ka kan kan pasal tha Elvis Sang upatnak kan pek i a sunglawi taktak mi nupi a neih ka te ka van theih na kai pat lo nupi a neih ka te bak ah a thiamnak hmang in ral ral kan ralkap nih an herh cemmi sniper training va pek hna i va pek hna lawng si loin amah hrimhrim zong kha hliam kha a tuar i hliam na tuar ning kha chim awk a ṭhat ahcun vei zeiti theng tein dah hliam kha na tuar i atu ah ti zei dirhmun dah na phak timi chim awk hna ṭhang dek maw kha kha ki van chim kho si mi cheukhat cu kan chim hi a ṭha ki thazaang lanak kan hman ki ral khi ai tel lo bantuk ki ai sain lo bantuk ki a um kho peng rih mi hi kan tam tuk le a te sei deuh in kan in chimh tawn ah hin tangka zong a chuak deuh an thinlung zong a um deuh tawn le cucaah cun bia hi kan i cun vaurawng nih cun a si khawh chung cun i sum tuk lo in bia kan chim a ruang cu khi pangpar tuk i kan chim ahcun pangpar khin kan um le tangka zong a chuak lo a ruah zong kan ruat lo le ai sai lo bantuk khin kan um le cucaah cun chim awk a ṭhat tiang hi cu fak nawn tein a chungril zong lang viar chim hi kan i cu kan duh tawn le kha zawn te kha na van kan chim te la ti kha ka van chim hmasa duh i cucun caan zong kha ka van neih tuk lo ca tu dai sia chu man chi pawl kha an ṭha tuk tu lio ah i kan herhmi lawng te point pasarih i van chimmi kha ci technology te hna atu ah atu ah Thantlang drone timi technology an on advance ding hi kan khuaruahhar cio ti ci mu tu an mu Kawlram pumpi hmanh nih khin NUG hmanh in a van interest nawn cang tin ka thei i India lei hmanh nih khin zeitin dah an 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 si hnga cucun anmah ralhrang lei zong nih hin an ruah lak leng khin kan advance tikah khan an khuaruahhar ngai ki kan lonh hna drone bak an kan lonh hna ti bantuk khi a si tikah hin atu na van chimmi technology dawi khawh hman khawh kha a biapi tuk i atu ai ka aho paoh nih khan hi technology le hin ruahnak kan i cheuh cio le ṭan kan lak cio kha a biapi tuk. Cucun root na timi kha khi a hmaan bak ka, ka pommi bak si ve ke zong atu ah voikhat hi ka Kalaymyo KKG area khin a si i uh, ralhrang hna nih uh, ki PDF a si kei ruah ko i a kut ke an tan dihmi kha a liang an tan a liang khat le an tan khat le a vang an tan a nung rih cu a thi lo cu ai sual a mit ai tar ai sual len bak ka hmuh i zoh ngam zong ka si bak lo asinain ka kha an ti khan a lang ko i vawlei cung ka hmuhmi ah hin ka thil ka hmuhmi ah hin a rak thlak cem pakhat a si ko hnga lo maw ti zong khi ka ruat i kha bantuk hna kha minung kha khi an thinlung chungah khin khi minung i lulu chin timi sana hnya hmuh timi khi cu humanism timi khi a tlau bak i kha bantuk te hna kha atu ah khan ralhrang nih tu hi an kan tuah to in an khah ning an kan tuah to ning a fah ning hi hi nih hin atu na van chimmi kha a sung lei kap an panhnak ding lam zong khi a van langhter i cucun atu discipline na timi zong kha a biapi tuk atu ah hi kanmah le kanmah a bikin CDF CNF CNF hna hi cu i hruainak ṭha deuh tangah khan an um i CDF hi a mawh zong cu an mawh lo a herh ruangah tiin hi mah i vennak defense self defense ah khan a sining paoh i hriam ai tlaih a haumi ral doh haumi an si tikah khan discipline zone ah hin CDF zone hi a van biapi tukmi a si i upadi tete van i survey hau van zulh zong a hau kha kha zawn te ah khan a biapi tukmi point te kha na van chim i a ṭha tuk atu cun idea thar na ti idea thar zong atu zong cu kan chim cuahmah mi kha si atu i tangka thawhnak lei zong khan idea thar kha tu kha a van hau i kan buai ngai cio kha kha kan buai ngai cio i zumhnak he ai pehtlai mi a si tikah zumhnak mi zumhnak hnursuang ding tiang in thil tuah hi cu khi a phung khi si ve lo i ruah separation of state and church and state timi cu khi principle taktak ah khin kan i tlaihmi si percentage te hna i thil i hal timi cu kanmah le mah phung i buar khi a si ve le khi mah principle khi buar CDM tuah te hna zong hi by force tuahter phung si lo by force kan tuahter ralhrang he kan khat tinak khi si cucun atu a percentage bak kan Khrihfabu te hna tangka i tuk timi cu khi Pathian tluk ah kan i chuah kanmah Pathian tluk ah kan i chia ti bantuk kan ruah khawh a si caah khan hi cu ralrin awk ngaingai khi a si ve. Le cucaah cun hi bantuk tete cu idea thar deuh in tangka hinak tam deuh zong a chuah khawh nak hnga ding lam cu kawl khi a hau. Cucun atu na van chimmi kan capital military capital vaihvuan lo ding te kha tu le Pu Thawng zong van chim Vaurawng zong nih hin atu ah hin hriamnam he pehtlai mi si ca hin a hramthok tein ki biachim he ralrin tuk hau. Cia cun khi kan min zong hi atu ah ral zong kan tei taktak rih lo tikah minung min te hna a tangka thawhmi te hna khua cun tha an tha tho hna seh tiah khin kan chim ko kan langhter ko asinain cheukhat cun nan langhter cun ka tho ti bak lai lo timi zong khan tampi ve i kha caah khan tulio tangka thawh te hna public ki langhter te hna cun hmannak ding zong a si ah ralrin ding a tam tuk tu hi kan ralrin tawk bak lo. Cucaah cun mi cheukhat nih hi bantuk cak mi soiselnak tampi zong a um um zong ah khan ka cu a herh ning khan thil kha kalpi khi a hau ko. Ral lakah kan um a phunphun a kenkip khi ralrin piak hi kan hau hna le cucun tangka ṭha te i ki ṭawt ṭau lo te i man atu ah CDF supporting committee nih atu i tangka tampi kan thawh khua khuai kan thawhmi zong an si khawh chung cu an i zuam ko nain atu ah i hohmanh nih kan theih lomi zawn ah tlamtlin lonak tete hna kha a ummi kha zong ka si khawh chung in khi khi tlamtlinter ṭhan kha an i zuam cuahmah ko i i soisel tuk ding hi kan si lem lo. Atu hriamnam zong hi khi hriamnam ti khoika poah tlaih khawh an si a phan cang rua kan timi man khi a vaivuan ṭhanmi kha an um ko le cucaah cun cutiang cun thil khi kan ton caah khan hi zawn ti zong a biapi tukmi a si i cucun khi tei duhnak lungthin neih na timi zong kha a van biapi tuk ko cheukhat cu tu an a lungdong cang i khi kan tampi tu an mu cucaah cun vaurawng zong hi ke le bang cu hi zawn te hi ka focus ngai mi si i mi minung tampi kan hnabei dong cang lai a punghman si ko punghman si cang ko se ti punghman si a ngai tuk cang i si po si cang ko se timi hin tampi cucaah cun kan tei ram hau timi thazaang i pek peng hi auh caah hin vaurawng zong hi kan i hnek peng nak hi a si ka pawi vialte a fiang ngai khan na van kan chimmi point pasarih hmang khan kan chimmi kha an ṭha tuk i kha hopo nih khin kan i cin vei vei ah i ruah chih cio di cio dong kha van ṭha le belnak tu cu cu ke cu a tling ngai te ka ruah lu mu kan ralkap tu kha kan ralkap ti tikah kan i pu kan ti dai ma pu pu a sinak dong nai te ri le mu pu van ti awk man ahin vei ah ka van ziak deuh lio le mu kan Salai Elvis sang ti dong kai ka duh deuh e le cu ca na thil ton ning te kha kimawk ṭhat ahcun ale atu tiang na dam na dam piang maw zeidah thlopbul in na hau maw zeitin na dirhmun sining timi chim awk a ṭhat ding tiang nai hliam khuai ning le nan thil tonmi te kha nan kan chim kho hnga maw tiah ka van hal ta. Hello, ka lawm. Uh, camp ka phak hnu uh, zarhkhat ah uh, sniper training kha kan ot. Minung 52 nai ot i thlakhat le cheu hnu training hnu sau nawn hnu ah uh, minung 13 nih an ong. Minung 13 graduation uh, ceremony ah an i tel kho. Mah dih hnu zarh khat ah khan uh, Thantlang lei ah hmaisabik Sniper Team 3 mission ah khan uh, ka kalpi hna Thantlang ah. Cun minung pathum ka hruai hna i uh, sniper kan cawnmi vialte kha real life experience uh, leng ah taktak hman ding caan ngeihpi ding hna khan ka kalpi hna i keimah pumpak in cun mah ni ah khan uh, support uh, bawmtu ambush hna an ton ah asilole uh, ralkap hna nih tam tuk hna nih an rak nam ah a ven piaktu security lak piaktu ding ti dirhmun in khin uh, ka tlaihmi meithal cu si kai timmi zong cu si mi kan va kal i Thantlang kan phan i a thaizing zinglei pakua in khan uh, hmunhma kan lak i a langmi kan paoh an kut lang an kut an lu an lang an lu tiin khan meter 304 karlak ah khan kan i do. I zinglei pakuan kan do i zanlei 4 le cheu hrawng ah khan sau ngai a rak kan hmuhnak hna kha a um sila cu ong hme te lungngo hrawng vanpang a ongnak chungin khan hnulei ka mer lio ah khan kuan sniper in si dawh a si a rak lut i ka thin zawn ka hnulei ka kehlei in hin kuan a lut i ka orhlei ka ban ruh kiang in khin orhlei hmailei in khin kuan a chuak i sau mah mah a cannak hmun cu zapi tampi nih an theihnak hmun Pu Van Ṭhio inn an rak thumnak khan si. I sau ngai ka thi hna phih an vun phih hnu khan khi thlanglei kan kan umnak hmun ah khan a kan kalpi ka khan ngai cheu hrawng motor phak hlan tiang ka kum i mah hnu khan sibawi pahnih nak rai sopum lei kan kal sopum ah zan khat kan riak cun camp lei cun India lei ah khan kan vun lan ṭhan mah kha kai hliam ning kha tlawmpal cu si selaw mah khan vun chap ka duhmi cu lunglawmnak bia vun chim ta ka duh. Mah kai khawn lio caan i ka pawng i ka pawngkam te ho pawl an um ti zong fiang tein ka thei ti lo. Ka pawngkam ah um in thazaang pek in a ka thloptu, a ka zohkhenhtu Thantlang ummi nan dihlak cungah kaa lawm i cun mah Thantlang ka um lio i nurse pahnih pumpak bak in ka sinah rak ra in a kan thloptu nan pahnih cung zongah kaa lawm. Cun Sopum khuami nan dihlak cungah kaa lawm. Ka cung nan khua ka um lio ah ka pawng tiah nan tampi na kan ṭhutpi thla hna na kan campiak i nanmah thawngin ka dam. Cu pinah lunglawmhnak ngan bik sang bik vun chim ka duhmi cu Doctor Cungpi cungah hin a si. Hmunhma hlatpi khiamh lei farkawn lei in pupa bakin rak rai. Ka lungdongh tuk cang, ka thaw pit deng cang, ka thi chuah tam tuk, kih tuk, ka celh ti lo lio caan ah a rak phan i a thlop i amah thawngin hin tuni na hmai ah mipi vawleicung mipi Laimi vialte na hmai ah ka ṭhut khawh ka dir khawhnak hi amah thawngin a si ti kha vun chim ka duh. Mi kaa lawm tuk timi kha vun chim ka duh fawn. Cun mah a tlamtlinnak hnga ding caah a ka tawlrel piaktu kemlei ummi theihtawk Chief of Staff Pangun hna siah Lieutenant Ebenezer pumpak hna in a rak ka tonmi cun kan chairman Pu Zing Cung Pi Chin he ti le min dangdang ka chim hrelhmi ka theih lomi hna zong nan cungah kaa lawm. Cun Farkawn lei Mizoram lei ka va phak hnu a si zongah zarh thum chung sizung ah ka um i mah lio caan i a ka pawng tiah a kan zohkhenhtu pakap Bueno Magdalene cun ka unu Christy cun sizung ka um lio i A rak ka vehtu u le nau khuami cun ka dam lo chung vialte i thla ka campiaktu, chawva in a ka bawmtu, thazaang a ka pektu, ramchung ramleng ka chung le ka u le nau nan dihlak cungah ka lawm. Tu cu US ah Pathian thawngin dam tein ka phan i tuzing ah khan doctor sinah kan vai piah i thla thum in thla ruk karlak hrawng cu zeihmanh tuah loin na um hau tiin khan tu tiang medical lei kaikhawnnak lei he pehtlai in update no sung a donghnak cem ka ngeihmi cu a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka duh te pakhat te van chap ka duhmi cu sibawi nih an zoh tikah hin kha bantuk hriamnak hma a si kha a thei kho maw? Maw hiti zei bantuk thlop in dah an thlop? Na chunglei hna khi a va hmuh khawh lomi, a va theih khawh lomi, ṭihnungmi hna kha um kho sualmi hna a si maw ti bantuk ka teh. X-ray ṭha tein a kan zoh i vei ka van ṭha kuan kal ning hi vei khuaruahhar si. Pathian nih Pathian thawngin ka dam ti dah leng khi cu ke ruah awk khi a dang khi chim awk um lo. Kuan a luh nih ka cuap zawn ka thin zawn bak khin a lut i a zei khoi ka hmun khi dah va hrial i ka ruh khen loin ka thin khen loin ka cuap fak pin khen loin ka hmailei orhlei in khin zeitindah a chuah khawh timi hi tuni tiang doctor zong te hna zong nih an chim khawh lomi an khuaruahhar ve mi ah ai tel. Ka kut ban ruh pi cu aman khi aman dih kan ti la mu. Cun ka hnak ru kiak ka cuap tlawmpal ai khawn ca khan ka cuap orhlei cuap chungah hin thi le ti in khan nithum nihnih le cheu chung a rak khat dih i mah nih khin ka thaw a rak phihmi ka rak thaw thaw ṭha tein ka thawt khawh lonak kha rak si. I tu cu dam ngai cang i khi hmape thlop ruh bawlung chuihnak ah maw i paihnak i ban kiak sawh bantukin khin thlop pah khi ka si cang ko timi kha chim ka duh. Kuan hma a si cu an in thei an thei lem lo ti an an thei kho lem lo. Mah kha cu zaangfahnak tein kan leh lo ah ṭha lai ka ngai lo. Okay, pakhat te ka van peh rih lai i na va tlun i headset tiah siaherh taktak in thil na va tuahmi department sniper department ca hin zeitluk dah sniper department hi a herh i zeitindah mipi leikap nih van dirkamh awkah na saduhthahmi tinhpiakmi hna na nei maw na siaherhmi a um maw cucu hmailei deuh ah caan hna kan neih ah zeiti bantuk in dah rian van ti piak le van cawlcangh ah sniper group hi zeitluk in dah an biapit timi leikap ah mipi nih sniper group kha thazaang pek duhmi tete zong an um kho i a herh tiah a ruatmi zong an um kho caah kha zawn te kha van chim law caan ṭha caan rem a um i kan caan a kan pek sile nangmah lila zong na hon dam deuh in nangmah dam deuh zong van hngak in vaurawng hna zongah sniper department caah zeitluk in dah thazaang kan chuah herh timi zong khi hmun khat ah va au ṭi hna khi na saduhthah si maw ti bantuk te kha van in hal ta ning la ti. Tawlen vun let ning law ka saduhthahnak a si. I hmaisabik lei ka hal bik kha ka lawm biapi tukmi khi si. Hmaisabik ah sniper timi khi mipi nih kan theih a haumi cu vei a meithal pi khi va si lo. Mah khi cu rifle ti khin si le a cungah scope kan bunhmi a si ahcun meithal scope ai bunhmi ti khi va si ko. Sniper timi cu minung khi a si timi ti kha hmaisabik ah vun i fianter hna ka duh. Hi sniper hi midang hmaikaimi raldo he an i dannak cu hmaikaimi raldo mi meithal an ngeihmi le an cawnnak le training an ngeihmi pawl nih an kah khawh lonak hmun cun thli tein special training ngeih hnu lawng i tuah awk a ṭhami mission te hna mission te hna a ngei caan i va dohtu ding va tlamtlingtertu ding hna khi an va si. I atu Laimi tam Lai Chinland chung i kan hmanmi meithal tam deuh cu atu US lei um ummi nih cun an vun thei lai. Ramvaihnak i hmanmi meithal khi a tam deuh. Mah meithal pawl cu raldohnak caah design mi a si lo tikah kuan thum in kuan nga minute 15 minute 20 karlak ah ka ah khin a barrel kan ti lai cu mu a thir fung khi a lin tuk i tikpan lei science lei kan chim si ahcun mah a linh caan ah khin thir khi cu a nem i linh tuk ahcun mu mah tikah khin kuan kal ning khi a dik a dik tuk ti lo. Tam deuh kah deuh vun nolh deuh ah khin a vun dik lo chin cuahmah. Mah ko bu khin limit a ngeih tawk mu meter 500 tiang cun khen khawh accuracy lei ah a ngah ko tiin manual ahcun ai tial ko bu ah tu sniper team nih cun meter 6 thiang khiang ka khawh. I na biahalnak pahnihnak vun leh ding ahcun sniper zeitluk in dah hmailei ah biapi te lai ti cun hlanlio bantukin Kawl ralkap hi an kal ning an biuha strategy hi ai dang ve cang i hmunhma khin khor an cawi chunzan security a ngeimi kan si. Va va lu hnawh va panh va tlit hnawh ding khin cun minung nunnak cun kuan le nunnak pam tuk a caan ah cun awngmin lo caan mu kan sin mah bantuk caan hna khi um kho mi khi si. Hmailei ah tuhnu raldohnak ah a biapi chinchin te dingmi a biapi cem te dingmi thil pawl cu tu drone le sniper hi an si te men lai. Raldohnak ah a control cem tu mu ve sakhan pi va lak khi si lo khin a thing tu a control tu an lu a kunter tu ṭih phang in le moral a thlaktertu an si te lai timi kha sniper le drone team drone lei ah khan vun chim ka duh. I na biahalnak pawl ka leh lomi um si cun zaangfahnak tein ka hal ṭhan law ka lawm. Siseh a donghnak bik te ka van ngei ve ngah ma. Van hal ve okay sia pa van hal van hal sia ka phil nangmah caan rak si. Sipu Elvis he kan vai van hal kan duhmi cu ramdang i ummi vai kan mino hna si hna seh, cu upa zong si ko seh, khika va kalnak ding ca i khika va kal ah khin challenge a ngan bikmi hi pawl hi cu va ton ding a si caah vai na ti kho lai maw ti kho lo kan ti kho lai maw ti kho lo timi theih cia awk a ṭhami a herhmi challenge pawl hi zeidah an si? A nganmi challenge pawl hi a tlangpi in von chim awk a ṭha hnga maw? Nangmah ca challenge a ngan bik pawl hi zei pawl dah an va si ti te kha pei von hal tak kan duh ko e ka naupa ka lawm. Mah biahalnak cu a ṭha tukmi le ngan tukmi si tikah ka theihhngalhnak nih hin a tlinh lo kho men i kan vun leh thiam lo si cun zaangfahnak in na ka ngaihthiamnak lai zaangfah kan nawl. Ramleng mi Laitlang lei Chinland lei kan kal tikah khin vei kan ruah awk le timhtuahnak kan ngeih ding khi kan duhpiak hna vemi khi cu zei a si tiah cun mah va kal tikah khin ramleng in a rami kan si tikah ramchung ummi kan unau hna nih khin a kan upat a thiam a thiam deuhmi, a thei deuhmi, a fim deuhmi, a hngal deuhmi, khua ruat kho deuhmi tiin khin a kan hmuh tawn. I mah mah te nih khin a caan ahcun bawmh a herhnak te khi kan khen kho lo tawn. A herh cemnak cem khi i thil sining taktak le a kal ning taktak theih ding khan cun zeitindak maw kan i ṭhumh deuh khi a hau tawn men lai. A tanglei cem i thil sining theih duh khan cun a tanglei bantuk khin va um ve, va ruah ve, va komh hna le an sinah khin tlawmpal caan hman khi a hau. Cunglei lawng cunglei peng in kan ot a si ahcun tanglei thil sining le a taktak kha kan nganh tawn. Mah khi kan kan vun i theihthiam si ah khan cun zei khi dah a biapi cemmi khi timi bawmh a hau cemmi khi fiang deuh in le pumpak in khin kan thei deuh lai i A biapi cem kan timi khi pakhat le pakhat khi ai khat lo men ai khat kho lo men caah mah a biapi cem ti kan ruah khawh ruah dingmi kan theihnak ding hnga caah khan mah kan mah tanglei thil kal ning kha kan va theih kha a hau rua timi kha ka vun chim khawh tawk te si lo. Na halmi zong kan let khawh lo kho men. Ka lawm. Tha tuk tha tuk ka lawm tuk. Ah si tuzan hi kan biaruah a nuam tuk i. Na ti zeitin a nuam na ti maw? Nuam tuk ka hei ti ve ko. A zei a zei zawn kan nuam cem. Cuma khi a khi tulio dothlennak kha cun u Elvis nih a chimmi pawl kha nuam tuk ka ti zia te cun khi bantuk khi le tuih cia cia lawng te si tikah khin mi hmuh kut tong lawng te si tikah i mah i an hmuh a hmuhmi le tonmi a vun chim ah khin ka nuam kho tuk. Se bak. Je nang te zeitin tuzan ah Si biahalnak zong comment zong kan pe cio tuk i kan pasal tha zo sawh hlah u. Je je. Oh, pu moi kan kan. Na nuam maw tuzan pu Elvit bia na ngeihmi? Ya in in nuam ti cun tha zong tho ngai. Ya ti cun mi ni a chin ni detail ti cha tin kan theih khawh mi sa khan a tu lio ti ah kan herh bik mi a si timi hi detail kan ti ah khan kan thei kan thei a that timi thil pawl khi kan thei khawh ca khan si. Yang yang Aizawl ah na hmu maw Pu Elvit hi a rat ah khan nan i tong maw? No a thei lo te hi. Ah, na aw kan thei lo na. Kan thei hlei lo. Na aw kan thei bak lo hi yang yang. Oh, hello. Oh, kha. Oh. Ai thei ma? Ai thei cang oh. Aizawl a um ah khan cun kan va zoh la kan ti sizung kan kal la kan ti ah khan a rak chuak le kan kal manh lo le Victoria camp tu ah khan kan i tong rua tiah ka ruah le mah cu ka ka hmuh ko. Pu Vit nangmah nih na theih hna si lo maw Victoria camp ah khan? Oh, CS in hmai ah mei kan to ṭi ko hna. An dihlak in. Oh. Mei to ṭi nan si zong cu nan philh nan thei hoi ti lo. Siseh, tuzaan kan biaruah nuam taktak. Caan a kal hmanh ka kan zeitluk a kal hmanh kan van thei lo i. Asin kanmah lei kap tu cun halnak tete kha cu kan van tuzaan arfi na kan rel piak te lai maw? Eh, kan rel te la maw? Ai, ke rel ding rak rel ti te lo. Hika hin pastor pa nih a si herhmi te van kan cah ta seh law cukhuan arfi rel dih khawh khan Pu Elvit nih bia a van kan ruah ta te lai cucun update kan neih sile update kan van pe lai i kan neih lo sile donghnak lei ah caan kan han kalpi te ko lai cangin siah cun pastor pa nangmah caan van si rih seh law na sia herhmi te van chapchuan na duhmi um sile caan kan in pek ṭhan. Siseh, hei tampi lawmhnak ka ngei. Kaa lawm tuk ti kha van nolh ṭhan ko ning. Rom group siseh a rak kan ngaitu vialte tuzaan i a kan telpimi hikan kan naupa Elvis siseh hla a kan sakpiakmi vialte nan cungah kaa lawm tuk kan i lawm tuk. Miphunpi kan luatnak ding ca rianṭuantu nan si caah hin nan cungah miphunpi aiawh hrimhrim in lawmhnak chim lo awk ka van ṭha lo. Ni lawm tuk kaa lawm tuk te kha lawmhnak van chim duhmi a si. I atu i kan ralkap pawl, ralhrang pawl kan ti hna lai mu, ralhrang pawl i an cawlcangh ning dan hi kan zoh tikah cun hi a chia chin lengmang ti hi nan hmuh kan hmuhmi a si. A chia chin lengmang, a chia chin lengmang tikah a chia chin lengmang mi hmuh ko buin kan ṭan ve lo a si si ah khan cun a hnu ah cun kan hal chin lengmang lai tinak a si. Cucaah cun a chia chin lengmang, a chia chin lengmang a panh i kha a chia chin lengmang mi kha thawngpang kan theih tikah khan a chiami thawngpang kha a si kho lo hi ta ṭan a hau timi hi a donghnak bik ka duhmi cu a si. News kan ngeihmi vialte an cawlcangh ning a chia chin lengmang lai. A chia tuk cang. Kha a chia chin lengmang mi nih khan fiannak kan pe seh ti ka duhmi cu tan lo awk kan ṭha lo, thawh lo awk kan ṭha lo ti hi a donghnak bik ah biafun ka duhmi te cu a si. Tampi lawmhnak ka ngei. Mm, kan i lawm tuk pastor pa. Ah, siah cun ya ya arfi van rel la arfi na rel din Pu Alvit nih ah, Pu Alvit nih bia kan ruah lai i update kan nei maw tuzan tiin kan nei Ka lo. ngei lo. Mm. Okay. Kan hi update kan nei lo hi bia lei lawng update kan nei ko hi tu hi. Taka thongkhat thongkhat rawn ding a um nain thaizan lei man van lanhter hnga dek an van rawn rih lo kha tu kha US lei hi ka i khampat kan chungkhar hna hlasa te chungkhur khar umnak pawngkam nih khan thongkhat an van thawh le kan van kuat lai an ti le jail kha kan van kuat hna le a van lan deuh rih lo. Thaizan ah rak phan te men lai tu hi lampi a zem deuh lo le tuzan ca a ṭha tuk hnga na update ding ah. Siseh vei kha pual vit kha chikate bia kan van hal mi ah khan atu i Vaurawng ah hin na hon ka van in hal mi te kha felfai deuh in van chim ṭhan ta law mipi leikap ca ralrin awkah sniper team ca i tlang au ding ti bantuk ah na thinlung put kha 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 a si ko ca fiang mipi sinah khan cah na duhmi kha kong he pehtlai in khan timhtuahnak rak neih ding in van cah ta hna law mipi kha a caan phak tik tu ah tlang kan au tikah ready in rak si khawh nakhnga ding caah khan. No, a vei kha a mute kha no kan thei lo. Mah va ruangah zarhkhat chung bak sniper team 3 ca fan kawl te dingin timtuahnak kan ngei. Mah kan training lio video tampi zong edit kan tuah cuahmah lio khi si. Cun mah tikah mipi a zohtu a zoh te dingmi hna nih kan ruah dingmi cu atu sniper rifle tunai kan chimmi kha meter 7 tiang hrawng lawng mah ca hrawng i design mi khi a si i hmailei ah pathum pali kan ngeihmi khi 12 20 a si hau i hopo nih hmailei ah meter 1000 mengkhat hna zong khi kan kah khawh caan a phan te lai. Mah caah kuan ca zongah tampi sniper kuan ca khin tampi herh te lai. Meithal zong phundang deuh hmunhlatpi kap khawh pinah zeitluk a linh hnu zongah accuracy a dinnak a rawk lomi meithal phun pawl kan vun tlaih cio khawh nak ding caah mipi nan thazaang nan thawh cio nak ding lai kan sawm hna. Vaurawng zongah sniper team chung i a um vemi a awngmi anmah zong an rak lang te lai, an rak kai ve te lai timi zong kha chim chih ka duh. Kan i lawm, kan i lawm. Khate kha ka siam an herh tuk ta i zeicahtiah cun tlang kan au tikah khan mipi kha rak i ready kha hauh caah khan na van chim chungmi kha a ṭha tuk. Asiahcun biakku hika hin midang kal cang na pual vit hi Aizawl ah na hmu manh maw hmu manh lo? Khoika tal ah na thei na thei maw? Na hmu maw? Na aw kha na aw aa thei lo kha. Aa thei hlei lo. Tu he. A i hmu ku ko he nan nan song nan song hi i hmu ku ko cang he zinglei ah. A vik vak ti lo. Ka hmu man lo. Oh, khoika tal ah na hmu bal mi si maw? Hmu man lo. Ah, caminpuai na sung ah, na sung ah. Nan awng lo. Khem ah meiphu nan to ti zong nan philh viar. Pe hnih zong kan i hlat lo, ka hmai bak ah ṭhu mi si na te. Ah, kan thei ko kan philh nai sai lo ma kha kha kan hei duh lo bia sa ko. Hello, hello. Ah. Aizawl ah cun kan hmu lo. Ah. Singai, singai. Okay. Siseh. A zei si man se meiphu meiphu tu to ṭhan te ko ne hmailei ah. Nan meiphu to meiphu to ṭi mi pawl nan si tho ṭhan te ko law. A si sia cun yang yang arfi kha van kan rel piak law. Hai zan program kha special si kan in thanh cia duh hna lo rin. Hai zan a ra chuakmi paoh nih special program kan hmang hna lai. Kha nangmah caan. Siseh Pu Mawi kai lawm le tu hrawng hi arfi pek hi voidang kan tluk bak lo kan van tla ngai ngai cun tuzaan zong kha update ding zong kha cu tluk in um lo bia kan ngeihnak ah kan van kan van philh ruam le thaizan lei cun tampin rak kan pe ṭha timi kha kan van sawm ṭhan hna. Mah tluk bia ṭha ṭha van ngeih hna hin cun kai lawm tuk tinak zong ah khin arfi si lo zong ah chaw le va zong cu kut van samh ding sana tein khan tu hrawng he kan van dai thlang pah in ka thei le le si pa na kan pek cenak zong kan i lawm timi kha van chim chap ka duh mi si le tuten zarca i tuzan tiang a kan petu hi minung pakul le pangan si le ka van rel hna la le tuzan cu a tanglei in ka van thok la le top 3 tiang kha cu kan kut kan beng pek te hna la mu zangfa tein pakul le panga nak in kan rel la. Ronald Arnold Bungkhua 50, Tincung Thang Sazul 50, Khua Za Thang 50, Chan Hlawn Ching 50, Pa Van 50, Cung Cung Lian Hlawng 150, Thun Thun 200, David Thawng Tha 250, Ena Van Dawt Sung 300, Simon Simon Makarela Simon in Simon ka ti ko la mu Simon Thum Than 500, Dim Dim Lian 500, Van Hlawn 500, Julia Ling 500, Ta Bawi Mual Van Hmun Peng Hlawn Ceu 500, Biak Thang 530, Henry Van Niang 550, MC Thang 550, Salai Hrang Kap 580, Bawi Le Van 1000, Victor, Victor Za Uk Lian King Ball za 1200, Joseph Lian 1350 le atu pathum i mah pathum ka van chim ding mi cu special ten kan kut kan bengh piak hna la mu. Pakhatnak a kan petu hi Somong Zo khua sei 2500 kan pek. Cun pahnihnak ah Ting Zalian Hlawn Ceu 2000, pathumnak ah Hriphi tlangval Rosal Patluang 1730 mah vel khang kan pek. An dihlak kan i lawm tuk. Zapei bengnak kan thang taktak kan van lawm ṭhan hna usih. Kan i lawm tuk ee. Hmailei thaizing lei zong ah tampi rak kan pe ṭhan u timi kha van sawm chap kan duh men ha si kai lawm pum oi. Kan i lawm tuk. Yang yang arfi rel hi cu a thiam cem bak na si ko. Na aw ṭha tuk. Na thiam tuk arfi rel na aw ṭha tuk. Na aw thuai na aw thuai hrimhrim hi kan i lunghmuih tuk. Arfi rel thiam cu aw. Pu Mawi, pa hnih tein bia ka van chim ta lai. A van chim ta Pu Thawng. Nan Khrihfabu nih bia an chah na timi zawn kha fiang tein na chim lo i van na tenh ka duh ngai natein tuzan nan chimmi ka ngaih tikah khan Dr. Bawi si zongah nangmah na si zongah khan bia van hal ding ding hna he tampi ka nei hnga. Natein kan hal hna sin nang ka phi kho la lo, nang ka let kho la lo, ka hal ko, ka hal ko, ka van phit ta ko lai laklawh na ka chiah. Cuti si cun pakhat te lawng kan hal la tam kan hal la lo. Cheuhra cheukhat hi Pathian rian a ṭuan bakmi thlarau tlau tlaihnak ding caah tiin a kan cawnpiak ning zong si i Levi mi hna Pathian nih a rak hmanmi bak Pathian nih a thim bakmi hna minung nih an rak ei. Cucu cu keimah ka hmuh khawh tawk si mu, vei a dang um lai mu. Nain Khrihfabu chungah cheuhra cheukhat an hmannak hi cu bak ah an hman ko tiah na ruat maw? Na ruat maw ti cu na hmuh ma cucu a si a si maw na ruat maw ka van ti tikah khan ti cu bak ahcun an hman an hman ko kan hman ko ti khin na ruat maw ti kha ka van hal ding khi si hnga le kha ca khan a leh a har lai ca khan kan hal la lo timi khi si le ka phi duh hlah ko seh. Hmang sehla kan hmang hlei lo. Bible ning cun kan hmang hlei lo. Le ma kha cu ma kal tak ko si o. Si man kal tak ko si. Ka van ti duhmi cu hi zawn kha debate phun i van ruah ding khan cun a sau ngai ding khi si. Le saza sa chan nih a van chimmi zawn ah khan van a fut ka van duh ngaimi tu cu hitin si. Khrihfabu nih kum khat ah ting hnih vun kan nei hnga tahchunhnak ah thongkul hi CNA ca thawh ding si hnga mu 10% si caw. Kha nan ngeih chungmi thengtheng kha 10% theng kha CNF nih kan pe u ti si lo cu. Kha 10% hrimhrim kha kan pe u ti si lo cu. Thong 20 kha nan pek hau cu sullam cu. Thong 20 ma nan pek la thong 30 maw nan pek hau cu. Kha nan nan pek hau ti cu nanmah Khrihfabu theng ka van ti lo. Nanmah theng ka van ti na lo mu. Kha kan pek cio a hau i kha thong 20 kan hmuh khawhnak ding kha lamdang kan neih si cun lamdang kawl ding kan si ko lai. Kha theng khan kan chuah ding si la lo. Kha 10% theng kha kan dawh a hau lo. Ting hnih chungah thong 20 thawh kan hau i 10% cu thong 20 si lai caah khan kha thong 20 chuahnak kha cu kan duh zong kan duh lo zong ah kan kawl hau. Le kha cu kan kawl hrimhrim ning khi si. Le kha ti i phun dang deuh i khi van chim ko lo ahcun solhphelhnak lei deuh i bia van chim cun chim ding tampi um ve hnga. Cun a hmaannak lei van chim chim ding tampi um ve hnga. Kha ti khan a kal lai caah khan hi tluk i Pathian zong thangṭhat kho lo, thla hmanh thla ṭhin cam kho lo dirhmun i kan miphun um ko lio i hi kan van a chanchuah khawhnak deuh a lam um chun tiah kan pale nih an kan kawlpi mi hi cu a lam um te ning hoih paoh in kan sapa nih an kan chim piak cang bang khan kan tuaktan cio a hau ko timi kha khate kha khi ka van chim ta duh bia kha se nangmah biahal ka van ti te kha ruang khin khi debate a van lawh lai ca khin ka phi duh hlah ka van ti nak zong ka se le te phun dang lo ruah lo kan mu ka theih thiam kha bantuk lei kha si ca khan atu khin pe evangelist pawl khi Bible ca debate bak in bahal ka ngamh mi hna an um cu tu khin ka ngamh mi hna cu khi zei ka ti la van van hreuh ta ka van duh mi cu atu bantuk khan te fiang ko tein kha cheura chekwa te ka thlan hman kha nang te zei thlan hman ve ne debate bak i tu si lo kha da bia kan chim cio hnga mu khe bantuk tiang khe kal khomi kan si ca khin van chim thu ka cu ka van ngam deuh ve rih lai lo nain a caan a chuah cun kan chim te ko lai le khatiang tu khan va kal ta ko rih si mu. Dr. Rual kan ti ma sawm piak e debate nan hau lai. Pathong vai a zai a zai si mana ti aho paoh nih kan miphun dothlennak ca phaisa tampi a herh timi kha kan thinlung ah chiah ko hna usih. Cun Khrihfabu zong nih khakha ruat bak ko seh. Le amah balte cu atu i kan hon timi cu Khrihfabu kan timi cu mibu kan si. Mibu kan si tikah hmuh ning le ruah ning kha aa dang cio tikah khan kha hmuh ning ruah ning aa dang ruangah khan kan hmuhmi theng hi theng cu theng ti i va ti si loin keimah nih Tha tein Khrihfabu nih tutan ah hin kei cu a hruaitu ka si caah khan vote ka thla lo cu mu. Asinain ka hei chim duhmi cu Khrihfabu a si khawh chung kan dothlennak ca chawva tampi thawh a hau timi a ṭanpimi le a aumi le a thotu zong ka si. Khrihfabu dirhmun zong in khan a si khawh chungin kan miphun dothlennak ca Khrihfabu hi aa thawh a hau, aa tel a hau ti kha a aupi zungzalmi kha ka si. Sinain meeting kan hun tuah tikah sungphiat kha mibu a si tikah khan bu pakhat cu zei bantuk a si hmanh ah mibu nih a tam u nih an khuakhan ning lairel ning kha a ṭha ko tiah kan cohlan cio cu a ṭha ko tiah ka ruah. Nain a ṭha kan timi ṭha lo kan timi ruah ruah ah khan va pek le pek lo ti ah khan si loin Khrihfabu pakhat i ṭhithruainak a himnak ding kha a biapi ve mi si. Kap khat khi kha zawn te kan biaknak a si ve cah khan Khrihfabu timi te kha Khrihfabu i a chung a ummi mipi kha an biapi ve tuk tikah khan a tam u nih an hnatlaknak te kha cu okay si ko ti kha keimah ka dirhmun in cun ka cohlan ve ko. A zawn te kha ka khat ni te ka van let than ta ko rih la Pu Mawi zaangfah tein a biapi tuk mi si. Tuzan ah khan vaurawng khan na van chuahpi laklawh ṭung le te a ruang cu mi tampi nan ngei cang si tu hi. Mi tampi nan ngei cang i vawlei cung pumpi kha chul la kal ti ning cu. Le Khrih nan Khrihfa bantuk hin bia chat cio hna seh law tho lo cio hna seh law timi kha ruah hau cu a kal ti ning cu mu. Le cu rual rual in ka van chim duh ka van chim mi negative lei si lo khan nanmah Khrihfabu zong nih khan nan ruah ko lai i atu ka chim bang khan a tawinak in van van phone si si ahcun nan income kha tingkhat a si si ahcun thonghra cu nan pek hrim hau ko le makha thonghra a chuahnak lam kha. phundang tu in nan kawl ve hau ko hnga. Ho cio kan si zong khan mu kan Khrihfabu zong kha a him ṭhiamṭhiam ko lai i ve Si si si. Vei zong kha khuabur zong kha si lamdang khan kan nei ṭhiamṭhiam ko lai ti phun kha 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 hoih khan kan hoih cio hna kha a biapi ngai ti tu kha ka van nolh chep duh duh deuh mi tu cu si. Kha suvial siseh ai lawm. Siseh siseh. Har ngai mi thil si. Kannih Canada hi Khrihfabu pahnih cu ṭha tein an pass ko ven. I US lei zong kha an ka van ka ruah le le Khrihfabu pawl kha. Hi cu a hot tukmi issue si. Khrihfabu kip nih ṭha tein an ceih cio ko mi kha si ko caah khan maw aa thupmi kha si lo i, i lenglang information bak si. Vawleicung pumpi a culmi thawngpang a si caah khan mah le Khrihfabu cio nih ceih cio mi kha si. Kha cu anmah le Khrihfabu cio kanmah le Khrihfabu cio i sungphetchet biakhiahnak tu kha a si cio ko mi kha si caah khan kan van si ko ne seh. Zei si hmanh sile ram le miphun ca cu a herh bik in a tam bik a ṭha bik in kan i tel cio kha cu Khrihfabu in siseh pumpak in siseh kan khuaruahnak chungah chiah hrimhrim a hau kan tuah hrimhrim a hau ti kha siseh law a si ahcun Dr. Boy na siaherhmi maw update hna? Update um lem lo. Tuan lo. Siseh. Cuti a si si ahcun atu cu donghnak lei ah kan hun kal ko lai i Pual vit biacah na duhmi a um maw tiin na siaherhmi nangmah lei ka pen. Oh, tlawmpal te cu vun chim ka duh ko. Oh, vun ot colh ko la mu. Vei biacah ka vun duhmi cu ramleng ummi fimthiamnak cawngmi mino vialte nan sinah bia vun chim ka duh. Tu ahhin kan biapi kan biapi cem kan biapi tuk hringhran. Nain kan cawlcang khawh tluk in kan cawlcang deuh rih lo. Thazaang kan chuah deuh rih a hau. Khika lei ah khin Chinland ram ah atu ah ralkap lawng le a zaam kho lomi mipi lawng khi an um ti khin nan ruah sual kho men. Nain ralkap lawng an um lemmam lo. Engineer a dihmi zong engineer lei an ṭuan. Sii lei doctor lei a dihmi ram le miphun ca tiin medical lei doctor lei an ṭuan. Cawnpiaknak lei cawngmi nih control area le control area hna ngakchia ca an cawnpiak hna. Cu bantukin an cawnmi pahrang an ngeihmi pahrang cio le an cawnmi cio in khan miphun le ram ca an ṭuan. Mah si tikah ramleng ummi pawl mino vialte fimthiamnak a cawngmi vialte mah dothlennak lawng si loin miphun le ram ca hin hmailei pi dothlennak a dih tiang kan tel peng ding le thazaang kan chuah caan hi aa phan cang. Nan umnak hmun cio ah asilole USP siah Australia siah medical lei a cawngmi nih medical siangngakchia organization ti bantuk ram le miphun ca ser cio u. Engineer lei a cawngmi nih engineer lei group hna ser u. Kan i ralkap pawl zong ralkap group kan i ser ve cang. Minung 70 dengmang US le US, Australia, New Zealand le Norway ah ralkap Laimi kan um cang, kan i khawm cang. Miphun le ram ca nan thawh caan khi a za cang. Cun kan phone zoh in khin news tlaihchan in miphun le ram ca thawngpang thil a cangmi an tuar ning zeipaoh khi theih dih khawh si lo. Kan hmuh tawk kan rel khawh tawk khi cu za a thil cangmi za pahra hrawng khi a va si hnga ma ti lawng khi si. Kan nganhmi kan theih lomi thil tampi a um. Mah si tikah mah thil vialte a tlin khawhnak ding hnga ca zongah community upa Lai Laimi upa vialte forhfial kan duhmi hna cu nan khua cio in hodah Laitlang lei ah kal lai nanmah a kal duhmi zeitik pahrang kan cawnmi va hmang duhmi caah fund ma hi a um a kal duhmi nan um maw volunteer in ti tiang in khin mino pawl khi rak kan nam ve u law rak kan hal ve u law Mah tin mino pawl kan i zuam lo sin cun dothlennak a va dih hnu zongah kan ram a ṭhat hnu hmanh ah khin va kir ding le rian va ṭuan te ding mah hnu lawng i va ṭuan te ding timhtuahnak hna kan ngeih si ahcun kan mithmai bi ngai lai. Ningzak in zong in kan va um te kho men timi te kha bia vun cah ka vun duh i thazaang peknak zongah vun chim ka duh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Kan theih lomi thawng a donghnak bik ah na van kan thanh lamak taktak mi vei tu ah sniper chai tlang kan au tik tu ah biatak tein ralkap pawl zong cu van chuahpi te hna lai nangmah nih na van kan hruai te lai i biatak tein mipi hmuh bak ah kenkip lo in te kan chuak lai. Kan i lawm taktak. Asi ahcun donghnak tuah ding in J caan kan van pek lai J nangmah kut ah caan kan pek. Hello, Pu Mawi, ka lawm. Si tuzaan zong kanmah Vaurawng hramthawk in dongh tiang caan hmang khonak caan ṭha kan hmuh caah khan Pathian cung zongah kan lawm le mipi an kan zohtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei le tuzaan zongah special taktak in an kan telpi mi Salai Elvis Sang siseh, hika in Reverend Sia Chan zong siseh, kan hmuh lonak sau. Sia Chan cu Vaurawng ah kan thupi peng kan telpi peng i Vaurawng ṭhim bantuk khi si ko. Le tuzaan ah kan hmuh khawh ṭhan in kan lawm tuk. Sia tuzaan zong ah an kan telpi mi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Le tuzaan a kan zohtu mipi a hramthawk in a dong tiang an kan zohtu an kan telpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi chim buin khan kan caan khi kan donghter ko lai i thaizing tu ah dam tein kan tong ṭhan ko lai. Mangṭha chun ṭha ti buin kutthlir buin mangṭha chun ṭha kan ti hna lai. Kan i lawm.